Ia, o le ua, o tātou le, o ngā totono le ni masina. November. Aso sifuru ma le lima le nei, ia i mātou i Amerika nei. Ia, o le ua mautinoa foila. Ia ua pasi Samoa ma Australia ma New Zealand le afa o le masi. Awa o le ua aso sifuru ma le ono i le mātou atu iai. Whaatūrangana waso. Ia, o le tātou savalinga la o le ua tātou wanga i le vai asolo na tolu o le ne masina ma tātou whaasolo atua i ailo na whaiuma. Se mea awa mesole. Ua o mai la vale keresimasi. Ia o le nei la aso, ia i le whenga iai ma whiau. Usua i o ena ala whai le tae au sengi. Tau ma whai mo whiau mga luenga pe o na masani ai. Ia le ngata fo i le nao. Ta penaina fo i o alo ma whanau ia o onga. Awai tele mai loa ia tātou Samoa po. Saloa o lo whapena. Ia lo na winga o Australia ma New Zealand. Ia o lo o MALO lo le leia o ngai pe o na iai. Ia au ineila. Ia. Mo tele a in toe alu ai whaasolonga o mena iai. Tai me umamai. E pe ia ele o iai se whaamai i Amerika ia. Ia ai o le vaai atuala i le nei taimi wa o le wa amata o na malu na fiafi ma wa la lafofo ia tātou le pong sama le pauliuli. Ia le i au noa i tātou ma i to tu ngā fo i le nei aso. Ia o le lautelenga o fuafuanga sa whenga iai. Ia ua i le Manuia.
tātou fesilia ne ala pe na whape ia o le atua lava sa ia i tātou. O manava e Sausua i le tae au i whiau mga luenga. Ia la fo ua amata atu na ngā lurue tau avea ia le tiu te fo o le nei taimi se ia o i se taimi o le pō. Ia o na whaatūlanga fo i leo le isi sifia ngā i le malama. Ia ai tātou mapua neia. Whaisa tātou whaafetai i le atua. Ia ona ua mauti noa lama i tātou lona le tu la fua i mai i tātou au whianga iei matiu te whai o le nei aso. Ia o tūlanga na e awa o na o tātou whai a pia. Wane i whaangaluina. O le alofa o le atua tātou te tau pia. Ia ma o tātou vi ia pia. Tātou tapua ila i le atua i sona mi inga. O le au whaia le tātou i whoma te talo i le tua. Le li e lo mātua pa iai. O le tua lava lau a fio o leola, ma leola atali. Na i whaia lava i mātua o tangata i tūlanga umasa e whinangalo iai na ia Tauafiafi le whaatusa mamandu o lau a fio. Tino mai ma ua vi ia i pēr lau a fio le tamai. Ma lau pule au i mea umalava. Ngana atua malalo nei. O mātou wola o manei fo i le li ia i le nei aso i le whenga iai mga luenga. Ia wau noa lava mani popo ngā a wā o le pule lava a lau a fio sa e whaatautai ai lo walofa mea uma. Whenga yo ia i fo i lo wanganga le li ia i mea umalava o le fofuanga.
Fatasia I malo le tu la fo ino I mātou I le musu ia ina pea o mātou mauli lilo I le nganga sa o la o fio. Whaatonu tonu I o mātou wala ma o mātou manatu. Whaaftai a wā wai manuia mea uma sa whiangai mau tangata I le nei aso. Paia te fo inisi o tangata o mātou mafuta I le nei o nanga. Ia tunu o lo o. Ia I pea I le malama I le nei vaenga o le. Whenga iai o I la tau ma whiau. A wā o mea umalawaia na e Saunia I lou lava mata I saupa ia. I le fofoina o le langi ma le lalolangi ma mea uma o tumuai. E le mawhai ai I mātou na masue ina lo mutautia le li ie. A wā o lo iai pea nā tunu o lo o au mauma no no fwai u tangata I le malama o le aso. Na e whai ai mea uma le li ie. Ina ia taupa ia ina I pea la o fio ma ia o mātou mana tunatu I ai le pa ia ma le silisili ese o lo alofa le tamai. Lo alofa lea ua launga te sia ai le soifua ma le ola. O mātou whemoli maua ina I le nei taimi o le aso. Whaaftai le tua. Whaaftai ina ua e whaapale pea I o mātou o langa le anto toa. Whaaftai au a whiong pa ia o lo mātou whaitau ma ta ia laina I pea o mātou langona. Ma e awa I lava ia I mātou o na awane I o mātou whaatamala ma whaatalale I ai. Awa o le tusi lava o au a whionga e maua ai I mātou le mawhanawhana e anga ia tuai la mātou savalinga I le whatuatua ia te o e ola ai I mātou I le ola e whaavavau e peona e Saunia. Mātou whaaftai le li ia I au whaamanuianga. Mea malava ua e te pena mo I mātou. Le ngata I lea ia o lou Suasua ni mai le li ia ina ia awane I malaia o mātou wola ma ia ngō tounga o mātou wola whaleanganga le li ia. Ina ua e awina mai lo walo ke riso Yesu. O lana Tama'ita'i ia I mātou e ala ia na whionga pa ia. Ia, ma mea e Fetalaiga ia whaaftai le tamai. Mātou mawai le ala le li ia mātou te sawa tuai. I le MALO wa e ta pena mo I mātou e ala I lona maliu, ma lona te tū manu MALO mai. Mātou whatuatua, salamo, I o no mātou pale lea I le ola lea wa e ta pena le tamai whaaftai. Au nola vai mātou ma me whai moa se ato toa ma le tonu. Se o mātou wala. Mātou te muli atu I tua ese ta pena lava e le tangata ia. Ma whaasese ina ai o mātou manatu ma mātou whainga filfilinga. Me lele li ie wha mole alofa mai. Ma ia e wha mangalo ina I mātou. So ni mai oe I taimi o le nei aso. I le whiangai ai mga luenga au tangata. Ia mei se fo I le mapuatu a inga tā pena mo tūlanga o le o mai o le pō. Ia le atua wha paolo wa ao. Maluti ai lo lātou soifua mo le mātou wola. Ia pule mai pea la o fio le li ie, ma ia e pule au pea. A ia o mātou wha longo atu I se mea e te Fetalaiga mai ai. Ina ia o ngā I mātou ta pena ai vi inga mo la o fio. Ia lo whamai le li ie o mawhatia ma wha noa I le nei aso, wha ma whanawhana ia I la tau. O le mātou te talo lea le tamai. Tu ina atu pea ma lo mātou whanau atu e te talia ma ia e Faafofoga'aga mai. Ia ono Yesu lo mātou o li I ma lo mātou whaola. Wala atu ai la mātou te talo. Amene. Mama leala, Simui
If I'll MALO Talo Maleo Bayu Malama Ulatamai Lucitia Hallelujah MALO
5 minuta de tale o le tula lima. Amateina fo'i o le tautua le siufoga o le taeafou lenei aso pe ona masaniai ia e matou te fa'afeiloa'i ma fa'atalofa atu i le agaga fa'aloalo ia o Samoa o e uma fai ona outou maua mai so matou leo i tulu'iga o le lalolagi nei e tenane fo'i o e o lo'o paia o le atunu'u o lo'o afiu ma papa'au i lenei atunu'u ia o lo tatou atunu'u i Samoa Vasa Pasifika o New Zealand ma Ausitalia ia ma nisi lana fo'i vaega o le lalolagi nei matou te fa'afeiloa'i atu ai le agaga fa'aloalo talofa lava ne tafatolu o paia ma faigatā o lo tatou atunu'u ia le manatu e le toe fa'aopopoina pe to'eseina e se leo o le auaunaga le si'ufoga o le taeafou sa ma faigatā o lo tatou atunu'u paia lava ma malu mai lava iana mua se ia ho'o mai i le so ia e leai lava se vave na te toe atofuliina le maota o Samoa o uma ona taoto ona fa'avaipopo ia na ona fa'apa'i ai le agaga fa'aloalo ia i le tafatolu ia o sa ma faigatā o lo tatou atunu'u paia fa'ale atunu'u o lo tatou atunu'u tofi o Samoa ia matou te fa'afeiloa'i atu ai le agaga fa'aloalo ai o paia e tausi e tumo ma pule i tu'au malataua aiga le tai ma le va'aofonoti le toe aga'i e se fa'amatalaga taoto ia i le faleupolu totofi o le latou fatu'aiga tausi lea e na o le agaga fa'afeiloa'i ma le fa'atalofa talofa lava ia o le i tuvai o le tala lelei a te outou tama fa'asau o le lagi auauna totofi a le atua ma faletua ia e fa'afeiloa'i atu ai le agaga fa'aloalo talofa malo o le soifua manuia ia le gata lea o paia fa'ale malo ia faigā malo na lua Samoa tutou tasi e tenane fo'i Amerika Samoa ia talofa malo o le soifua manuia malo o le pale fo'i fe'au ma tiute e pe ona vala'auina ma filifilia i ai outou le paia o le atunu'u mafatamai lenei afiafi ma fa'atasi mai le auaunaga le sa'afi o le Fai'oa i lana Polokalame ma le auaunaga le si'ufoga o le taeafou ia matou te fa'afeiloa'i atu ai le agaga fa'aloalo matauina le mafutamai fo'i o nisi o uō ma pa'aga lenei auaunaga puava a le fosio fa'afeiloa'i atu ai le agaga fa'aloalo ia o suga ia e fioga le suafa ia o pei tau'ili'ili ia malo lava le soifua manuia o fia tauvao lina lui tusi mefi ia o iti marina John Meisake talofa uso malo lava le soifua manuia o le Tama'ita'i te u'oloa le Fast Supporter Group lava nia pinda talofa malo fa'afetaitele lava i le fa'atasi mai malia ulugia o vesi tagaloa taga o iaʻega e fa'apea fo'i ona fa'atalofa iā sanita niniva fa'alili malo le soifua manuia o marafilo fa'ata ai a leo ia fa'apea fo'i ona fa'atalofa atu iā te o le suaka ia ma le lautelega lava o lo tatou aumafuta lenei aso le Tama'ita'i iā maninoa ma'ai o lo'o mafutamai talofa lava se uso iā tova suga iā motumotu fruin o ngalo an se Mrs. Betty talofa lava Kimora and T Faumuina Peterson fa'afeiloa'i fo'i iā Kerry fa'atalua'i kau fa'alikogu la'u va'ai sole ia keti pauli talofa lava fa'afeiloa'i fa'atalofa atu iā tapuitea atu iā Snowy o Jerry fa'alogou malo fa'afetaitele lava tiresa ene
Malo soifua Manuia faapea fo'i pio fune fe'ai Maria Soli talofa ma fo'i Eric moe fili tui Leonia va'alele fe'au malo lava ia toutou uma lava i loutou fa'atasimai fa'afeiloa'i fo'i a mauri tualaulelei o eta tavu'i o le fa'afeiloa'i fo'i a Orally Seve ma fo'i Eric ia ua uma na fa'afeiloa'i atu pe fo'i fa'afeiloa'i atu i le suga a Herman Cots o lo'o fa'atasimai aiga fa'alele Smith Ullerbuk ia pati le la'ulu malo lava Iosefatu a aifou talofa lava ia te outou uma lava Antipela Tu'uvale malo soifua Manuia fa'apea fo'i ona fa'atalofa ia Peter Stowers to ese i lana lota tu'uga to ese i lona loto malo fa'afetaitele lava kaufaisi mamao le mea ma le va'ai fa'apea fo'i ona fa'afeiloa'i ia Penise Ta'avili ia o le fa'afeiloa'i le Tama'ita'i a Anakose talofa lava ma le lia mulipola Ioane Timo pe fo'i Antipela Tu'uvale pe telo sanele malo fa'afetaitele lava ia toutou loutou ia outou saunoaga fa'afeiloa'i mai ma fa'amanuia ia o lagona fo'i lenā i le amataga o le tautua a le si'ufoga o le taeafou ma sa matou fa'afeiloa'i atu e fa'atalofa atu ai loutou afio mai ma loutou mafuta mai lenei taimi le fo'i ua mafuta mai le Tama'ita'i a tupou mo he ofo laumau manumā e fa'apea fo'i vai timali talofa lava malo le soifua Manuia ia pese o le ataina atu fa'alautele ai se fa'afeiloa'i e su'ifuina ma tui le epa mo outou ia i le tatou mafutaga i lenei faitula'iluga o le Facebook Live ia e tainane fo'i o le YouTube ma le app o loutou mafuta mai ai le fo'i la ua mau atu le mafuta mai o le susuga ia Emil Hutch malo Emili ia tamaiti o Texas fa'apea fo'i tupu famuina vai timali ia no mera mua fiso talofa lava simai la fa'afo Samoa, Fetalaiga sio unugu wasilo na Manuia Otiaka male malai fono itue pa os Samoa Olo ote sepese ai Tama'ita'i ule penina Sio unugu wasilo lale Iona uinga iona pole Ilo kutia faya ina oe Wala ilo upapene Ulinu ue faile a mose Sau ya tao Ta eba niko Sing a novo, ile mambie otio uloso. I wanna eat so ema, salos alokua. Fetalaiga Tupe ata so sola imauna. Fetalaiga Tupe ata so sola imauna.
o fa'alupe ele na umati. Ina ia e foi mai se ito e te matasi. Se i fesili e tupo o tuma te alata. Ai angalo mai ang welo tamasiasi. Se i fesili e tupo o tuma te alata. Ai angalo mai ang welo tamasiasi. Ingalo la manaya tatu ngatala. Ina wala talata una e alumalanga. Etuma pea fia fa atua ana. Ole ale ngalo mai ita ilo wangana. Etuma pea fia fa atua ana. Ole ale ngalo mai ita ilo wangana. Ono minute te aine le tūlai lima, Polokalame fofoina o le nei aso, e pea ona silafia, o le wō masani fo le nei au nanga ia songafua, whionga ia Vui Seigafolava Masinamua, ia a ua maua foi le a manoa o le nei au nanga o le sifonga o le taia fau, e whatalatala noa ai nisi foi o Minisita o le kapeneta, ia o le la ua maua maila manoa o le whionga le Minisita o tina ma Tama'ita'i. Ia o le Minisita tonu ale o lo ngafa ma le mata upu fo le tasi le miliona ta la le bevesi ai nei ma pisa ai nei a le HRPP ma ona tangata. Ia o le la ua atofa ai le whataltanuanga fo ma le whionga le Minisita le whionga ia Leota Laki o ia tonu lea o lo o whatautaia le Polokalame lea ia pe ona iai le whaalau I loa o le manu lauti po le manifesto a le vaenga whaupwhai al whatutua le tua sa mo utasi le la ua pale mai le ta inga o lo tātou MALO ia o ia tonu la lea o le ua whengai tonu lava ma le whatinoina o le fofuanga lea. Ma wala se teime o le nea fiafi ia e whataltala noa tua I lunga o le Polokalame o le A le Fai'oa ia ona utou whaafonga I fo I le I Setu la mua. Patase ai ma le fonga ina mai fo I o mea lo tutupu I lo tātou tunu e le sui o le nea o unanga. Le whionga ia le lua ame tānielu ia o a fo ini tala o mea o lo tutupu I le amatanga o le nei vai aso ia I lo tātou tunu I Samoa. Ia ma nisi la fo I o mea ao na o tātou tala noa ia I o le manatu lava. Ia e pe ia o sa mātou mautau ave. I la ua unanga ia si ufonga le tae fau e fau fatasi o tātou whelua inga ma na tātou wala halafanga o sautou whaasoa mai ia ma so mātou manatu ia o na mātango fia ile o le tātou whelua inga ma le tātou e le whaito tasia I nei ia vaenga o whaasoa inga o manatu a ngai mata upu o loo maale ale ni taimi le tātou whainga MALO e le manatu o se mea fo I o sila fia ina ia a mai tātou tala no whaatasi ai.
masalo o le alava ua mawhai ona maua mai nai fesoasoani o le ni au nanga i mea mo i lava na tutupu i la tātua tunu o wha maunga o wha sinonga o ni tala o mea sa i lunga o le Facebook ma whenga solo inga o li poti o lo mo tātua maua i lunga o le social media i o lo tau mawhai lava le ni au nanga ina ia maua ni mea moni lava ni wha maunga moni o mea na tutupu i Samoa e a mai tātou te talatala noa iai ia o le a mawhai o na tino mai ia mo onga mai ia moi mitinga le au nangei ia i se tai au mua o le a Tauafiafi ai e le Polokalame a le fasa le vale e tonu lau tau ona le fianga le whaatonu ia tu le epa sua whaaftai sua ia o le a talatala noa tuai i tūlanga o mea ia o loo moli mai Samoa ia mo lo to silfia o iai foi nisi mea ua mae ona tutupu ai faale o tele se lote iai o si fonga le tae fou ina se ia manino lelei maua mai ni fa maunga lelei ma ni me fa mau ni ai ia ona fto a ngai leo iai o se manatu o le nei o nanga le lau pe ua fa mata e faingo fie sa ilinga fo i le si fonga le tae fou le lau a mata ona tutupu mai mea ia ai o le tātou Polokalame le na o le fasa o le male o le taunu ia o le a fitu tonu ma tūlanga ia wale au nanga ia mo le whaalau teleina foi o le silafia e pe ia ona o amatuina e iei mea ua mai au na tutupu ia ai au ngā foi le toi foi ia o tātou e toi whaaula ola mai le taimi le nei leanga o le ai e tau malua le se o le sa o le tātou whainga MALO e mo ia o le ua a matona e li le lei a pe foi o le folaunga ia a o lo ia nai leo le na o lo langona ia e pi folinga e fa le o se le le ia le alu a le mea ia o la ua wailunga o le au pe au i le ngate fale ia le sa o le folaunga o le sfatutua i le tu sa mo utas e fatu te ia le whainga MALO alo tātua turu. Mō le nei 5 tausanga, le paia inga se furu ma le fitu. Ia, o a lava la ve singa ma pe fea na o tātou maua mai i paia inga ua tuai. Le ao le a matao na ali mai ma tu mai iluma. Ia, si o tātou toe wha maumawina nai pae asona pe fa sa ina wai o pai aso tuai o le vana pi o isi aso o le makwai ova pipi o a isi aso o le temilane nei ia e toi tau fa sa oi ia po nga fea e o ia le mingoi el sa ia le anga wa ananga ta foi o leva ona pi ia o talo male ana pongi wa le ai fa au o te leiloa i nisi whaala potonga o lo langolangoina o le whainga MALO. Po to e tau siusia i le talo ma le ana pongi le nai pe ona mana o mia mai e Tama'ita'i o le atunu. Tama'ita'i o le vaenga whai o le whatutua i le tuasa mo utas. Te leiloa la i nisi whaala potonga ai o le neia whaala potonga i tutonu o le tala whatai nei o California i LA ia te nane foi o na sui a wai o loo a fion papa au inisio stete o le nia tunu o le nia mātou te soli tūlanga aua ia i le mata o pua whata tia mai mo talo male na pongi ia le foi lau mafuta mai nisi o le tunu ia whaafeiloa ia tu ia i le ngang whaanoalo fo a rosa muri au maseli ta punu uanga vale MALO se fo Manuia chief e fa pe foi on fa feilo ia Juliana Smith ma le lia muripola MALO vitale paula
malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai ua fa'atasimai fo'i Tama'ita'i ia rosa ia malo losa ia Joe and Fale te loma malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai malu o aiga makelani talofa malo lava le soifua munia fa'afeiloa'i fo'i e le Tama'ita'i leoleo ia ohana lave matautia malo fa'afetaitele a ohana i le fa'atasimai o le Tama'ita'i ia lina lui sa fata lapana tapuitea tu ia snowy malo fa'afetaitele lava i le fa'afeiloa'i mai pe foi ona fa'atalofa atu ia pe Pina Navy o le fa'atalofa ia Katie Crichton ala timu Mo Sang talofa lava fou va'atiuola misi malo soifua manuia fa'apea foi poasa ma laifono ia teo le atigaga alema le ala ogata talofa lava malo soifua manuia i lou fioga i le perfect ioi valelia mo le pola Ioane Timo malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai fa'apea fo'i ona fa'atalofa iā Sio Stawa moe vau mai pou ua fa'atasimai fo'i e seta ta'ala talofa e seta le au moana le iatu maulolo talofa malo fa'afetaitele lava fa'apea fo'i poasa ma laifono oi ia ua mai saumalu maulolo fa'aumumu talofa malo fa'afetaitele lava i loutou pa'ia i le mafutamai o le voi laua mafutamai a le suga iā lino ahoni Moira tafa malo fa'afetaitele lava i le fa'atasimai Sydney Australia ia pai asto tele lau o fai eni a onga ia outou moiro America ni o lai on fa solo a komia ia e fa'afeiloai fo'i ma fa'atalofa ia tafesilo fa'i Henry Tui fa'apea fo'i aga ese solia olo fa uri malo soifua fa'afetaitele lava le fa'atasimai ia fa'afetai fo'i mo lo fa'aga sai o sila talofa lava mafuta mai Queenselani o le ua fa'asolo pea ia roadshow vaega fa'aupufai po latou rallies ia o le fo'i e maua mai ia o e uia e le'i faia le faiga palota ia Novema lua fā ma le lua ono a le pe foliga mai ua amaka onga kokofu ka mai kongo le maia e ta'amilisaga fa'amasinoga peila o nai mea fou na o lo'o aliali mai lenei taimi ia o iai pea ia le amataina o le tautua le vaega fa'aupufai a le fa'atuatua i le atua sa maua tasi i le fa'afoina o le sā o lo tatou atunuu e peia ona fai atu e uia na o lea ua ta'oto lelei le ape foi a le folauga lea ia o lo ia nai galu fati fo'i e ono pisia ai le folauga o lea la e le taimi lenei o lo'o taumafai lava ina ia fa'atonutonu lelei le alu le ape foi lea ia ma ia aua nei toe pisi samia ia fofoga fo'i o le auva'a ia ai folau loa i le malu o le fisaga o le matagi ia e fa'afeiloa'i atu ia mali atoa 101 malo soifua i lau susuga i le ao le malo mali atoa 101 ia o lea la e whapea mai le ipotia a moira o la whatoa e le kuata muli a la tau ia o lona winga o le nae whaawawai ia onga whawhela i whatalo whatu ia fau Vati wola misi Marie Alosio Papa Solomona Rodney Eva pefo i ona whawhela i a Salotonga Juno whapa ia for Lenny Tofi lau FT Watisoni talo falava yese timu ia
malofia ia ia langa o le o tiltilo atu ia o le faatisimai susunga ia maletoa ia au le fa'ai'u mai la i lona fa'ai'u masani ia lenā ua fa'ai'u mai fa'ai'u i se fa'ai'u e atangia mai ai mea matautia fo'i o lo'o tatou ia i lenei vaitau o isi tutaumua mo le vanu malo le soifua manuia e lauafioga taumua afetai o lenā lava e aualuga le auina o le masina i le soifua John Sequini Tauafiafi fa'apea fo'i toli nu'u auva'a tofi nu'u ia masalo po taofinu ia Kimberley tautai o le fue malo lava le soifua manuia ia pe o lo fa'apena o le mau atu i lenei vaiaso o le ua i le fa'amasinoga le mataupu a le itumālo fa'apalota o falealupo mo li ai le sui o le fast o lo momo'e mai ai le fionga ia fuiono Fetalaiga ia fuiono tenina Crichton ia le sui fo'i o le HRPP o lo o fou e ta mo'e le whainga palota lea laititi le pai election ia le fionga ia tuitonga mātoi e pi whapenga sorry e leo tuitonga mātoi whamalulua tua i le tuitonga māneia tuitonga māneia lea vai ioi o le suila na o le HRPP e fallinga maila o le mata upu i me tau monotanga le ua whaahuru e le tangi le sui o le fast le Fetalaiga ia fuiono ia o le ala ua uma ona valaau ia taurumanga amata fo'i o le iloilonga o le whaamsinoga lea sasola o le nei mai aso ia o le a matai ona bebela ia iloilonga fo'i o le whaamsinoga e pe ona mau atu i le nei vai aso i Samoa ia o le fo'i lae whaafeiloa in whaatalo whaatu ia epi happy ia malo whaaftaitele lava i le whaatasimai epi o tūlanga na o le whailai mau atu o lea ua i ia le pata i leo nei tūpā i lalo ia le whaalau i loa tau whaaleanga al HRPP whaupu ia whapena a wai pi fōlinga mai oro rātou mai ata mai lava ma mea whaapea sa o rātou fuafuaina le ua pe ua ave le fast ma le whainga malo o iai e peila o na maua i se fesili a se tasi fo i o tu ua o le afio anga o a maile o lo iai le oile ai e pe fōlinga mai o se whaifi au le nasa fesili e mafua ona o taumateina ona e pe e fu e pu e fa au tafa mai le ata ia o le la e lanu moana o le tangata molo na kola pi fa le lo le ia tupo se kola ia po se mitia fu pai o lo i tonu o la e o le tangata pe o le ai se taimi ona mautul e pi o sa fesili po a fe mo wai le lako kol se lau o le nupifa o le pensione ki o fo au makua kele le kangaka ia lea la o le atu e tau wha manatu atu e le sa a le Fai'oa i le au nanga le siufongo le tai au fau e le itala ina e le whaatuatua i le atua Samoa utasi a lātou roadshows i le taimi umamai se si itanga e tolu se lau la a o mana tua e se isi o le tātou au mafuta i le nei aso le tai au
sengi lava I le savalinga te ale HRPP na ngai muli nuu. Lena whaonga ina e tuila epa ma lana maona soo. Ma lana vaenga. Ia leitu pāo Tama'ita'i, tinama Tama'ita'i. Ina ua o lātou tau mawhai e apo mai ia le whataua o tinama Tama'ita'i ona o la fonga a le tai fono o le whatuatua I le atua sa ma ua tasi lea nā ngā I sa o lana saunuanga I supporters o le tupao tina a le HRPP o lo la lafi mai tua yanga whate moni ma whate volo I tua fake pages. Nena a matua ila Polokalame e pi fōlinga mai tangata ia e la lafi tua fake page o se anga wha pinia itu. Ia no o wha mana mala mai nā I lea o winga mo meo le tangata fo I lea waudu I aile te moni. Wa mai aitu. E le iloa e ka koupo o aile aiku le kukongu. E whapena umal tangata e lafi mai tu o le meo le fake page. E pi o anga le aitu. Anga le te volo. Ia. Le nala o ina tonu ala na whai le saunuanga le na le sunga I le la aulia le male toa. Lea lana apo mai e iloa e tuila epa malana vaenga. Ia le tupao tina ma Tama'ita'i. La lato solo la nana. Ia o le aluatu la a se tasi fo I o le au whaasala lau e interview mai se tina sa I tutonu o lana taabali. Ia. Ai whapea mai le tala le tina. Na tasi ale mea na aluatu ai le solo le na. O le fia I loa pe kala po a fe a makainga kala la ko kai kolse lau ka la fo I lea o le ale au matutua, pensione ale au matutua. A ole manino I ole aminga ole mana o lo matua. E whapea. Po a Fetalaiga la tu te tol se lau tala le fai mai I le faste kala whaarua I le masina. Ia le fo ilana to e fesili ai la le tangata lea o te whaamatala atua. I le roadshow lea a le HRPP lea ngai tua ia le pata I Tupe lalo. E whapea, po o a whea mau aila la tu te tol se lau tala. A tonua o la usila fia mai loa ma mala malama le iai. Ai ona o fesili e tapena mai le nganga whate bolo. Nā lai whapena. Ina ia whase se ai manatu o le tu malo. Ai pia o te talitonu o se whaife au. I la uwa ai atu lona la eilan moana ma le me pa ele na I o le kola o le whaifea. E se whautala I le fesili. Te o fwai sona le au ilo nei wha taimi umana wha amara malama mai el sunga ia la au lia le mane toa. E le ie. O le tangata tonua e a ia le folofolanga lea. Oi foi le ngol ka MALO. Le dokta vo sa lele oilo na ingoa matai. Afualo. Afualo sa lele. O le tai o le pati o le whatuatua. A le tautua. Tai le nā o le pati o le tautua le nālu le pālota pa ufo le whaamsinonga o no whatosina. Ua ave ana tupe whatau aia le e kisi e tangata mo ia. Ia e le ngata lai le nā. A wā o ia ana le tangi na ave le whatau I le sui o le whatuatua I le tuasa mo utasi. Ai e moange, ua koe swingi e iao ngai a au I langa mai a ngā ruaku mai. Vane le whaafonga ansan. O tūranga landa. O le ai manino a le whaamana manga. Sa se lau ono se furu. Le ua si I le wha se furu tā lai. Si I le whaatuatua I le tuasa mo utasi le whainga MALO fau le ua pale mai ono le tau muli lava ma le whaatinonga o la lantu o na watau. Le ua si le wha su tā la ona lua se lau tā la le o le au mātutua.
ila lato pensione. Fatasi e mal se lautala. Mo le ato toa le malosi o le tino ma le mafau. Ia. O le o tino mai o fatino o fataunu. Ai o le tol se lautala le na. Lua talanga i le masina. O le tangata tonu ale nai ngoia afualo salele. Le fa pe yelo na tikeri fo le PhD o le fo mai. Ia o le la o le pale mai. Ai o le la u pe fo linga mai fa au ngala le fo langa le na salele. Ele HRBP mo na tangata e fa leanga ai le tau mawhainga fo i al whainga MALO fau o lo ia. Ia, sau le tali. Oi, e makoi ke lea. O le kusika aile. O tau sila fia fo le kalinga o fisilinga. E le sau sao. Ai fata amilo. Ia, e fiu le kanga fisili whakali ua inga ke ua ngalo ile au ngore mena fisili ai. Ia, o la ua mawai le avanoa. E li liu ailo na mawhau nisi mea u whaasau el tali. Whawhelo e atu ia vi tale Paulo. Whapefo i nisi o le atunu u to a mafuta mai, ta po inga le whale tua ia sori ulale, ta la whalava, ma lol soifua. Solo mua di le maiama, whapefo i se nila wha malele, ta la whalava. Ia, e moni le ia o e a se nila. O sa lele masa i lele i o e ka sengi apa meanga. Ia, o i kasilo me sa ori sengi. E whawhelo ai fo ia Sophie a Andrew o lo mafta mai. Ia, whapefo i sa ako la whaele, JR Brother Love, whapefo ia sunga ia keti pauli o lo mafuta mai pea. O tūranga lana o le ta pena iai le nei foi mai aso, le foi lau ta oto mai foi aso o le o rallies fai ui ua le si ufonga le fatu tua le tua Samoa o tasi e pe iai le fai unga le na ave ai lava noa mo citizeni uma o fale a lupo o afion papa au le talfata i o pia manu taula la tane ai ia o la lato roadshow la nai fai iai ia a o di oli mai ai le lua fama le lua ono o le whatinonga o pai elections e pei o na alo iai le tātou atunu u le teimi le nei. O leo o mafta mai sunga, tālo fa sunga, malo lava le soifua Manuia, a pe fo i o na whatalo whātu ia tama whaiwha ausi. Ia, masalo to titau no mai teine whaiwai salo. Ia malo. Mei Laki man nonu tunu. Malo. O le sile mea tupu yaso nei. O le sile mea fau wali ali mai. O te le mai loa pe o no le vai teimi o le COVID-19 ma le iwa. Ia po le teimi o lo fevesia inga nei o no. Mei e tutupu le whainga malo. O tele ai ngoa fau o tangata. O le me talusia. Ua uma ona le stalalo ia e so pepa whanau, ia suafa whapene. Ai malo whaftai mātango fia ingoa. Ia, leo fo ila ua mafta mai to'o ka sala to'o. Malo lama whaftai, e whape foi ati tāleni, mi tale lua Sini Paulo, o Peter Winterstein, Marilyn Lavea, Tauafiafi, ia, ia e so ia li tama whaiwha ausia le se wala au kenge whai so poesi po wheo iai. Ia e whaftai tele lama le whatasi mai wa pe fo e o na whawhela ia kome tairo lolo mafta mai. Namu lau ulu fiso
ma le tausiatina MALO faafetetele lava i le fa'atasimai uso ia salo ua toe fa'afo'isia ia le tulaga solonga lelei o le soifua ia te oe le tu'ua ia tainane fo'i le tausi ia o le ae le'i pogi sa tele o le ae fou ale afiafi ia masalo po o taipuna se koko na mlo'ulu ia la fo'i ae maua gaipagi keke ia rupi o le taimi lenei ua le'i taina le iva ia e fa'afetaitele lava i le manatu mai i le auaunaga atoe ina nei na mlaulu ia le fiafi ia fa'apea fo'i le suga ia mafo'i Eric o lo'o mafuta mai Fred Tuli la salo Iosefa Lomi Tongo Fili MALO Fiti Ausi fa'apea fo'i ona fa'afeiloa'i ia Manuia tu'a feagaiga fago fa'aogea valuiva vai MALO Luana Tau Poima Timu talofa lava Niu Afualo e fa'atalofa fo'i ia Samoa ulugia Livingstone talofa MALO le soifua Manuia i lenei aso i lausuga fa'apea fo'i ona fa'afeiloa'i ma fa'atalofa ia puni puao nawa Senetiana Iese talofa lava fa'apea fo'i le suga ia Isaako King o leo mafuta mai tau sau talofa lava fa'apea fo'i tamisila ia kolo sela ai fai missing siva i le peselea usimelan fafo
O le ua toi se fulu ma le iwa minute ona tā leo le tūlai ono. Pepe ona whaalawiloa atu le teimi o mamai, ia a tā le tūlai ono, ia o le whelo inga fo ima le whianga le Minisita, ia Leota Laki, o le Minisita tonua lea o tinam Tama'ita'i o lo whiangai, ia ma le whaatino ina o le miliona fo i lea pisai nei le lalolangi o Samoa. I tūlanga e pe ona iai i tau mawhainga fo i le MALO. O le matango fia i o le tapenanga o le whaamoemoe lea. O nei a mātau iai ma whaafafonga le lei i nisi o saunoanga le fionga i le Minisita o wā matua whaatuanga ma whainga whaiwa. Le susunga i le laaulia o le malitoa. E se le tāua o le upule whaapea na saunoa iai le fionga le Minisita. O lona manatu. O le temile nei te tauna toi whaafoi e mea tangata. E le ngata fo ila o le fina ngalo lea o le fionga le Minisita. A o le laute lenga fo ilea o le whaamoemoe o le whainga MALO fau. I le tō whāliu liu i le fionga le Tama'ita'i pālemia, o le sui pālemia. A li i ma Tama'ita'i o le kapeneta i le ainga Minisita o le MALO. O le lātou tō whalea, toi whaafoi i tangata a lātou me tō tino. O isi a mea, o Tupe. Pai mai lana saunranga la au le maletoa. E le ini mea se MALO. Te mi o mawai, o mea ne MALO. O mea ne MALO. Ai anan te mi le nei. Fau i lau whaalongo talo na o tupu mai Samoa ma o no mia i nei mea o mea whaapolitiki. E upulea e le ini mea se MALO o mea tangata. E la ua lunga i finangalo le whainga MALO fau. I le teita inga le whionga le sawhaapito o le urua i Tama'ita'i pāle mio Samoa. Toi whafoi mea tangata. Foi mea ae o mea. E lai tupunga mai ele miliona lea. Ioi. E tupunga mai ele miliona. Alua le whaatalinoanga le whalalanga le e lisi pono whaalongolongo. Ai whai mai le tala sia li peti voi lea sa whai pule mai tuai whale a lili lua. Leua pa unei. Whai mai o le miliona tala e 5 miliona tala il tausanga. Whau tai le mimi longo upu. Amanatu. Ele 5 miliona ele tausanga. O le whato whala inga le whionga le palemia, ma le kapeneta, ma le whainga MALO le whato tua le tua Samoa o tasi le o tūla i mai e miliona tā la le tausanga. 5 tausanga o le paia inga. E 5 fo ila miliona. Ale la toso mai a e la au pepeki a HRPP whapea mai e 5 miliona il tausanga. Ka okai. Ia. Mala la tau tai ale na sole. E moe ia la auli e ala mai ala auli.
Le mea moni alena. Tai o le vaenga whaupwhailea. Moe ala audi e ala mai ala audi. Lala wingo le mea. E umale aso atoa o la auli alo na mafofau. Moe ai. E toe ala mai fo i no wa pule lofa le tu e fo i ele mangava i le isi aso o la auli. Ele moe la mala mai i le suafa o le la auli al male to i si tu le lei. Ai moe ai mafofonga mai tu le anga i toe ala fai mai fo ia. Ioi. Ia a fai la o stangata fo i le moni pea am tātou o nau tō whaafonga ma o whaalongolongo e saunua mai a ma tau tala mai i le whinangalo le tua o mea moni ma whamaoni. Le fo ina manino e lan saunuanga nei le roadshow le alu i alei pata. O tū la fono na o la tō whawhau mai ma o la tō pasia. E peis mai lunga o tū la fono e se fulu o le tua. Se whautai. A whai ala e moni. O meia o lea e soifuai. Ala whai mai loa la e le tae au. Pe a whai o le nā le tūlanga o lo ia e le soifua o le foi ali. Whai talo. E nganga uma kua kakalo koe mai fau fo ingi me whaaleanga i lau. Iyo e. La auli whaaleanga la auli ale le aso atoa. Whai talo moe ai. Toi ala mai foi te talo. Whaaleanga la auli. E ma kau kia soni. Au tau whaafafonga iai. O upuna na tali ai ia fesilia tangata. Ila la tau rosiau le na whai le afio ango a maile. O la umata atu la ile. O le manea i o le pea lanu moana mai e tangata o le afio anga. E pi fōlinga mai o se whaatustusanga o le lanu mū le na tupu le mai aso le te atu. Mū mai sa ia le isi tu o Samoa. Ai lanu moana atu le isi tu o Samoa. E pi tau whaatustusa whapenga ma whaafōlinga whapena me i tutupu mai. E te leala ni fesili tātou te whawhatu iai. Ia e mau le kaimi wai e afo i e. O mea e ali mai. O mea tātou te manino lele. O mea whaatusa uma. E ala ana whai. Ona o le lele o anganga ma loto i mea sa tutupu. Whai mai la le whaamatalanga o tūla whano ia. A soli e. Ma le tau si usi ia le whainga MALO. Ia. O le ta pena ma sa uniuni la tau e ave le whaamasinonga. Ai o le tala le na. Mai e o lo muli ta ia le vaenga whaopwhai le nei o upuna. E whatu tūla whano. E a ngai ma te tai mai i wingo tūla whano o le tua. E matango fie le langona. E le se mea le o le mea le. Pe a whai. E le loto e ta penai. Pe a whai e whae mahoni le loto. Ina ia whai la whae pea o le nā tonua. Tuane loa le si tamaloa. Vai mai, o longa winga ua kanga le alka vale onga. O le au tau whaafafonga i. E whai mai le tali. E le vana pa i le tali anga i le mena fesili mai e ka milolo. Ia winga masani o tali fesili nei tangata. O le ale mafu anga e le nita a milo.
ai pu usi te mina pa ia i le tali. O le facilito, o le mea na facilito nu o le tanga. Leanga o le facili le na lua tu e la vea ai langa kamala i onga au kafa. Iyo. Le fai pule o le tu malo ma le ale fio anga le na fa tusa e tu la epo tai fau. Iyo. Leanga fia foi le li nga o fongo koi mea kau whamsingonga o mea ia. Iyo. Me i e se le tali. Vave ona me i le tali ma ta milo milo solo anga isi mea. Onga ole e nga ke ilo le le ia e la bebea e foi anka mai. E foi whamsinonga i te mua mua. Ia na whapena fo. Lai foi se e le isi ana fai pule. Le na molia. I le ave ta vale Suasua mali wel tangata. Ai mai le un orkeis. E solfua. E feo lolo la le fesili le na mafua na fesili el tamalo ale patale. Pa ua tanga le avta vale ona. E fua le whamsinonga o le fionga ya to sulu setrika po se. Leana molia i le po le lato pati na ua whaatonu e se isi foi. Leanga o le mea na mata wina i li poti na mai na pāwane o le poloka leo leo na whai le nā taimi o le pō i le whaamana tuina o le tuto tasi o Samoa i te usanga o mawai. Na o le poloka le na whai vai tele le manga toru tonua e whea ngai ma le sau yuta o na o la sa whai le pātia le mauta Samoa i le camp a le whaatuatua i le tu Samoa o tasi. E sami ai le tuto tasi o Samoa i te usanga o mawai. No ni lole fai la to poloka ina. Sa wela le ta male a se li le na to susuru. Ai ka ofia inga ma waile o nga. Le na ma fuai na avel fa msino solo fua. Ia. Ele I umi se temina na sa wele tali o le fesili. Ai ka amilo lo. Ai sea. Sea na ta amilo ai ele ave sa o le tala. Nga fa pe mai o la fa makalanga nga filo mai ia masalo ai wakanga ia ta milo lola ai sia langa le yon au tafala na suita tai sa mo dia fo il tem il mealia ai solo fofo fa tasi ai Malaysia na fai pule na mo dia le sol tu la fonoale o le avta vale ona ai mali volta e se lolo la to sulu nga o nga ai le mali wesis ele mama vo se mena lu se ele yo lungo al main road ya on kamalai ya e fa pena ala matua I mtautia o winga e mafua ona fa pea fa felo ia tu ya lo fa sao vale lia muripola Ioane Timo ya fa pe fo yan stasio fui mono une che le metti Samia Saima oh MALO lava seis ato vai tu le su to fine ya Helen MALO lava so fo Manuia Helen talo fai ya ua sia fo o ke le vai ale pisi ua le ma futa tuai ma felo ya tu ya va tai o nai ma ulunga le ina le masina ya te ulua mal to ina ya masalo fo ua te alua pisi lo tani nga MALO talo sia ia le o afia si o ulua fa mai nga MALO sakati ya lo tele atu mo ulua Dani Zioeli Tauafiafi MALO so fo Manuia o le pese mo le manao o le o tilo atu iai ia Tama'ita'i aki mora ia o le Einstein ona fatino le o le vaenga fa pe fo ona fa felo ia tu I le fatismail Tama'ita'i a Victoria Fesolai da lofa MALO lava so fo Manuia ia
Faafofoga'aga on Faafailoa ia tu ia Sophie A. Andrew, Losi Sio, Tama'ita'i and Lucy Wilson, Julie Lupe Skyline Nui Kerifi, Talofa lava, Malo se fo Manuia, Ti ai fanga, ua mafuta mai fo'i ia sunga ia pea semu, pe fo'i nau whale tolu, tui whai ngā puava momoe mausu, Talofa lava, Malo se fua, whaftai tele lava e le whatismai, Andrew Soa, Malo lava whaftai, le mafuta mai, Kolita alo Emma Went, Talofa, Malo, Faafofoga'aga ia le sunga ia Savia Brian so na lole, ula lia sulu ape Paulo, o Talofa ula, Malo lava le soifua Manuia, leva fo'i o tatou le totoe nei, ia le mesil whaftai o le nai, soifua Manuia, ia te Tauafiafi. Suliveta tai vale, Faafofoga'aga J.R. Brother Love, ia o lo mafuta mai pea. Faafailoa ia tu ia whaauli whaosiliva o lo mafuta mai Melbourne, Marcelino Jacob Onasa Talofa, Malo soifua Manuia, Cassandra Fippo, Faifua Sami, Malo, whaaftai tele lava, Faafofoga'aga ona faafailoa ia tu ia Leonia, ma lele fe'au. Ia, smailona whaafonga o le pesele nei o le atai natu, ai to tolmenu te tale ono. Leota.
le ai popole ioe te whaamalo oe. Tasi le minute te ai nele tūlai ono lo tom whai pēa la tātou IT e tau whaafosoga'aga atu la tātou MALO e pe on fofoina i le tūlai ono i le nea fiafi. Ia, mau atu i le saunoanga whai o le whionga ia tūtau mua ia le suafa whai o Tama'ita'i le ai. Nā lua tū whai le tautalanga ma lona mana onga i le tol se lau tāla i talata i lua le. E wholenga mai e te silafia tūtau mua. Whaamatai leo le tinane o le whaipule o le tūpā a le pata i tūpā i lunga. Ia. Ia alea ia lea whaina. E whawhelai whatalo whātu le whatasi mai o le tōwhine a talapeli MALO le soifua Manuia tala. Whawhetai le tua ua umawhoi whiau le nei aso. Whapewhoi ona whawhelai whatalo whātu ia kilipati kuata. Ia. Whapewhoi pa ia lasi au la tātou o tunu i la tau o whawhelo i atua ia manisi whoi ua o le maua toi whawhelo i whatalo whātu ia tau umalawa ia whawhtai lo tau whatasi mai pe nise tāwili ia MALO lava le soifua Manuia ia tau umalawa ioi o le tangata tonu ana Sofia o Leota ia e pe e whaetete ai le sona tautalangi o suafa. Ia o le isi le nā whai pula le pipi na solo fuala na whaamisinonga e na maliwa le tangata. Ia ai o nā whai i taimi na tupoe le Polokalame. Ia nai pe e whane vale ia le li ianga interviews ngai masaniana na whaasau o Facebook. Ia ai o le upu masania le upo o le upo ia patalo fatu le mafta mai o se uso ya sap MALO lava sapo fa malulu to au tele mau le liu suafa ia po lo fion fu Samoa MALO so fu fa ftai tele la vai le fat mai lo fatele atu mo uluma fa itete ma na yulu alo ia tūlanga na whaale o amana tua iai il ta'amilo le ta'amilo nei le hijapipi le angai sa te e ai le amatanga i rallies a le whatutua i le tu sa mo watasi o le mele le o mafo fau tele iai le meo le tangata i la ina upu awa o upu na sa fai e le amatanga i le mafo mea ele ma sani Samoa o mea fafo ia wa mai e manisia mau whamitalanga e fai ai tauemu ai ia male i tuale na e whaasese ai langona ma manatu o tangata ia ai whauta o le a o toe anga ia o le ala sa la tūtali o wai se mea ia se mea o pisa mai
o na leo. Ai o leo le na ngai mua ai le whatutua i le tua Samoa ta sina manino a upu la matanga. Ai le i whatino ina le latu tamilisanga e anga i tu MALO. Te mana tua na whatara noa fo i nei le sunga i la ule al manitoa. O le opuna na sau noa mai e le li. O le au ngā manongi. E le winga o le au ngā manongi. O le o i tua e a mai le fina ngalo o tangata. E whauai i a malosi la lato ana matau. La lato manifesto. E le ima whai o na ta oto ma mautu le manifesto po le ana matau o manu lauti ale whatutua i le tua Samoa utasi. I le taimi le na. Ai o le ola i tua, le ta milo i tu MALO, fesili i ai, o le ale tofa, o le ale utanga. A mai e fatu ai le. O le winga le nao le upu, o le ao ngā manongi. E oe, se i, a mai le manatu o tangata. I le mau ale na tau ave mai, sui le whainga MALO. Whai mai le manatu o le na whaatuina le vaenga whaupwhai. E le whai ako kasia e la auli malonga i kumalo se mea. E a mai le atunu le tofa ma le whautautanga. E whaavaya e le pati. Le vaenga whaupwhai. Ale mafuanga nao leo. E le io o se whakosinga. E le io no se watunga o ni a e whaatosina ai le palota. Na o e ao manongi o le fina ngalo le atunu. E whakuai le namatau. Le ala o ta oto. Na toia nga ia ma vatua mea ia. Mea na fina ngalo e le tu MALO. Le ana toi o ma toi folofola isi tu MALO. Whalau tele atu. Ioi. Ai ana le ole o kau muli muli ingi. E na ala langa. E leo ni me ma sani e Samoa. E ma fai foi ona o tātou tu na o tātou whaavasenga ina whapea. E sao. E le ma sani e Samoa. Ina ua tuto tasi ma a mata ona tia e MALO whatem karasi. E le ma sani ai. Le ana ua whaaoso e le whaatutua e le tu Samoa tasi. Ale ua masangi e lo lako. Le ua mana na e wha masani mai. A o le soifuanga o Samoa na sau e Samoa. E le whapea whato a whata lolo leo. Pa i o le atunu. E le ta milo whapea. Le vai temi o le leai o ni ta vale. E sopo whainga malanga. E pongia loa. E lata loa. E se o le a pongia. Kukuri kau lele ai mua mua. A whapea o le ua o ia. Ia le savaringa i nei i pawhai. Ia. Sorry, o mai. O ila ia kaume. Whai o ia li ima whai pule o kaume. E ta pena i whoro la tonu o le la malo loa tu el tato whainga malanga. Malo kia kaume. Wana uni ngoe e tau wha tai ele. Mata upolo wha pula tu nei. Na uni ngoe ni nu. Ai lengi ngoe wha penga pa whai mang kaume. E masani e isa moa e whainga malanga. Saulava ua mawara ia. Fautasi maturula i fōlau wai a o sopo pea utai le lau ele. Ia ole nā. A matana tūla i maitama o aisinga ma konseki. E ka whasavali. E le ila e le fau ia Samoa ne mele o le whatalo o loai. Ioi. Ai una ua tūla i mai le fina ngalo ma le sai o tangata wala ngona o la tū leo wa oi.
manatu tauna sui le malo. O ese mai nei tamali i le vaenga whaisa o lato fatu, ma whatu, lai loa i o lato tua ai teime umamai, ai te nane fo i o fio anga mai tu malo. O fuli tua o ese, o mai whatu le whainga pati fau, le na, whai mai e le whaia ko kasia e a umalo i kumalo, mai mako se mea. Ni te tau ona a mai le fina ngalo le atunu. Le upule na, ao mai manongi. O a manongi, o manongi o le tō whā ma le whautanga. Whawhi lo in whatalo whātu ia seu pepe a fualo. Whape fo ia te lese pa ese, MALO la val soi fo Manuia. Ia whape fo ia na whawhi lo in whatalo whātu i nisi fo ia le tunu ua le maua tu o tō suafa. I le whatsi mai. Ia. Olo o mafuta mai peo ali tepa. E sa o le lei le moe e ala e le avesea le mafau i ala auli. Ia le nā tonua whaafitai o le nai whaia whalua ina mai e lo fina ngalo peo ali. Io sen la ngona whapena e moe ala auli ala mai ala auli. Talo whai sini te mari. Ia o le nganga o le atua o lo whaton folau i sia foi te mali o le atunu. Whianga le Minisita wam tua whatu angam whainga whaiwa. A le mea kongare ngol kapakaukari. Io e. Ia. Whawhelo ia tu ia manulei. Kou o lo o mafuta mai. O lo o whapea mai. Pe ua uma le whatalanuanga mavui. Ia. Whawhetai manulei. E leai o ele i o le taimi e tala noa ai ma to ina ia vui. O le tau whaasota i atua le whionga le Minisita o tinam Tama'ita'i le whionga ia Leota Laki. Ia Faafofoga'aga a mataona Fai'oa i le tau leono. O le usfun mar 5 minute te ai nei leono. Ia a lo tau sa ili lama le whionga le Minisita. Ia ai postai me o le tūlai fitu. Ia Fai'oa ia vui. Ia pe o le tali atu le ngā whaalolo manulei. O le ua mafuta mai Tama'ita'i le sunga ia li whaulalo. Pe fo ia Nelly Tuna Robek. MALO whaafitai. Whaatala whaatu fo ia Augusta 25. MALO. Ia, o nei vaenga na e tau au na o tātou mawhawhaua i mea i e whata vale nei. Ia, ai tātou pese lea. Ia e se i tau tali e tātou MALO lea e tau sa ili po whiau i. A le tupuasa na tia I la ufanua.
le muanganga le ulai le ai se mea e natia. Le ai se launi u e falala fua, wai ai se tasi ua tau solo mua. No ufa a moe na salupe ua sautua lua. No ufa a moe na salupe ua sautua lua. Luena sata tau tuai mole atua. E alu matau to ai talu oelo te paitua. Le ama alota nani utupua. Ona ole fa aloto lotolua. Aolota sa usita ipe amalefa atua. Aolota sa usita ipe amalefa atua. Ai poi ponga sa fai ai tata utinona. E te alofa malefa ama oni se ai ulo uola. Ta alofa ile ta pua ina, anayo ta ua aina. Talia tu ileto ilalo malefa arumaina. Talia tu ileto ilalo malefa arumaina. Kale sia sa pele ilo uanana. Sa utau tua uale tau mole atua. Fa amanga lo se la pena. O alofanei o alofana. Tonu eto e pepe se manu ole olanga. Tonu eto e pepe se manu ole olanga. Se mea awhai ngata e malingi ai loi mata. Ua e tali tua li mai na le vala auma. Ua e fasi pupula o le ngata. Ta i o ona le atu itinga. Auluta feka vai singa no wasele futia. Auluta feka vai singa no wasele futia. Ia,
o le ua tūlai mai tātou taimi ua 20 minute te ai nei le tūlai ono. O le na mau atu le fesili fo e se tasi fo e o le tātou o mafuta Tama'ita'i a Victoria Fesola'i ia o aso le sa'afi a le Fai'oa o la'u lenā Polokalame o Polokalame fa'aleaga nu'u e fa'aigoaina o le sa'afi a le Fai'oa. Staimi ona ua masalope e te le'i māua tonu le taimi na fa'amalamalama ai a le uiga o upu ia e fa'aogāina e fai ai le igoa o le Polokalame fa'aleaga nu'u. O aso la o le sa'afi a le Fai'oa o le asogafua i Amerika nei o lona uiga o le aso lua lenā iā te outou pe afai o e afio i Australia po New Zealand ia po Samoa fo'i. O aso lua ma aso to'ona'i iā te outou ia tunu'u ia e pe ona u. Ai afa pe o lo e afio ma e papa'ao i se Setu o Amerika nei. Ia o asogafua ma aso faraile. Ia o aso le fasa le male ai tonu. O aso lua i Amerika nei. Aso lulu le nai nisi atunu. Ia aso lua i Amerika nei. Ia male aso tofi. E ia Tama'ita'i fai'au le nā o lona aso le nā. E pita ia ni. E ia taimi e pisi ai le Tama'ita'i fai'au fo i lana ngā luenga. Ia ona lea manoa loa lea i le aso tofi mo lana Polokalame. Ia ai tauawe ai loa e le sunga ia tuila epa. Ia mawhaawawa i fo i le fasa le male ai tonu. O le ingoa le nā o le Polokalame o loo wha tautaia. Ma tauawe ina e le sunga i le whaatonu o le nei au unanga le sunga ia tuila epa sua whaaftai sua. O no le lawa e fisilengia ia aso ma Polokalame ma le fionga le whaatonu. Ia o le nā o aso o te au nai le tio o aso ngafua ma aso whalaile ia i teimi Amerika. A o le aso lua ma le aso to'onai ia Australia po New Zealand. Ia ai o aso le au unanga le fionga i le whaatonu sunga ia tuila epa. Ia ilana Polokalame o le fasa le vale ai tonu. O le aso lua ia ma le aso tofi pe a whai le avanoa ia. Ia e pe o le fionga le whaatonu. Ia o ai lava seisi o i mātou e le avanoa. Ia ona tau ave le fionga le whaatonu ia le nā fo i teimi. Ia pe o le whaamana malamaina lea o le vaenga e pe ona e fisilingia Victoria. Ia e tusai o le whaafisili mai foi. Ia whaafeiloa ima whaatalo whaatu fo inisi o le atunu o mawhita mai Tauafiafi MALO soifua Manuia. Whaafeitele lava e loutou whaatasi mai Emma Semi ia o lanulilo kahanui ia whape fo i seu pepe o lo o whaatasi mai. Le fo i lau mau anto lo mawhita mai le Tama'ita'i a Papaloloa Mary Collins Tauafiafi zis MALO lava whaafetai tele o le nai Manuia ia whaafetai fo i le whaatasi mai. Ia whaafetai tele a Victoria. Simona Davita tauti Tauafiafi whape fo i ia ela kelihiano. MALO soifua Manuia. Ia o tūlanga na o tau mawhai pēa
tau whaafsota ia tua tātou MALO i le nei vaenga o le aso. Ia, le ua mafuta mai mafutanga la kisa, Tauafiafi mafutanga whapea fo i malu tia. E se a mea ia karangoa mai le kingi ro seu pepe. Ia. O mea o lo whaasolo pe iai al talatala noa le saafia le Fai'oa. O lo tom fai pe la langa mai nisi vaenga o la ta mea sina. Upu o la ta ngangana ma tu whaaloalo whaaleanga nuu. E tau whatuaini manatu i mea o lo tutupu i le te minei. Ioi. O lea lae pi tau ave pe le manatu le nei taimi. Leanga e te tau au na o tātou pai iai. Leanga e tangia mai ai i le tō whawha tamali o le whautautanga whawhalupolu. O e fo i ua whaasuafaina i suafa matai o le atunu. E te tau au na ta pena e tau ave le tō whala mamao ma le tō wha manino. O le whautanga lo loto. Ma tūlanga umai tau sia ma malu ai. Le vāwhiano lai. O tūlanga e ali mai ai. O lo tū mau pea i tū maanga na tāanga nu o Samoa. Le whaalualu. E pi fōlinga mai o le mātau i ei nei aso. Ua ta whela mo le tauwhi. Ua ta whela mai a tū maanga mamalu. E pei ua usu ngafa lama le whaaporkiki. I langona ma whinangalo. O ia fo i tamali i olo au naina le atunu e ala i tofi o lan whainga MALO. Pa mea ua le se i wa aia ne lava wa ai i fo lava ma wa ai te isiane. Po le ali tu ai ngā tangata o lo i ai lo na tangata. Po se tangata matua ua whaamatai ina. Ona ua ato toa i ei tūlanga ia. Po se tangata ua matua e le ato toa i ei tūlanga ia. E wa a whapea o lo i ei se tangata matua o lo whapea nao na i ei anga ia. E tau mai ei tato. O lo kama mea lava. E le matua. E ngā paku vale ma peki vale le kingo. Ia. Ai le matua. E sa o ai la ia upu ia e pe ua wha angana ma wha matu i se winga o manatu ma au ainga o manatu e madie. E le wha pea big job, big money, small job. Ia. Ona tu voi le ia i langana na pe au wha ingoina. Big man, small brain. Leanga e le te tau isi ia i la tau ua. Ave ia i le whaaloalo no ni tō whinga wha le MALO. O nā mio mai ni tō ngā mio ngai. E le iloa tau sila whawherolo. Ai apo makai. A wha malau mai nei sua whamatai o lai se ei. Koi kiki a kor ka senge sua whamakai. Ia e matua i le au ngā. Ioi. E te le anime tutupu mai.
Ai mise o nei te meo e se senga. Ai leanga la o le wātangia mai a. E tasi ale vaenga wha au whai lea e mana o pea e ese ese. O risi vaenga wha au whai lea o tātou ma ai tino a ma wha mao nia i o tātou langona. O leo toe anu i ai. E le ia se senga ma se taalonga fo i lea. E lua au ta alo i mo kwai ka alo le ai ka alo le kingo le si au. Ana ta alo tuali si au i ala o tula fono le taalonga. Ua o le poloa whaatino ma tula fono. E mai ale le el taalonga i se tu i se ma mau i se tau i le lei. Manuia i nai le tau mawhai. Le la wātangi e le teimile nei le sila ma le tilo i ai. E le i tasi ale i tūle fōlinga mai na o la tauale mana na o ia leanga ma i aini e se senga. Ioi. O le tala e tele ale mautala i tono le tuspa ia. Ai o le tala o le pe e pito mai i lo mafau le teimile nei o te whatusaina ai mea ia. O mea ino leo le tala i a ruta mana omi. E se tilo la i le vaenga le pi mana o ia e se pea ma fina o pea ini tu le manino fa pea wa e na i la tau wala e anga i ai a la tau au. E whana i o ai a mana e toi fo i mai le au ma se mele le mai o. E tala la ia nao. Tatou mafafau la i le teine le uruta. Le Tama'ita'i uruta. E le se teine o sa iuta. Ni sia whaupunga i le nuu lea o sa iuta o tangata Israelu. Malama le le iai o le nuu na filifili e le atua e whai mona. Ia. O le ale mena iai. O whapea atu nei na au mina o le ato e fo i lona nuu. O mea o rui ngā fo. Luka ma o lepa o mai ngā o. O mativa lo manawa. Le ise malo se toi mawasista ma mo o lua. A mi nao. Anga wa ile o lepa. Whai mai ia ruta. Ele ai. Le me te alu iai u te alu ai. O lo nuu. O lo watua e whai mo watua. O le me te o ti ai. Ke fo ia. E atangia mai ina. O se mea sa ese. Se mea sa le Fetaui. A le pe o fōringa mai e tau mawhai mai ina ia. Awane i toi ese. Awane i le toi Fetaui. E whinga tātele o na whapaleni le mena na. Ai awa o hina o tātou manatu ma o tātou mawhawhau. E tātou te maua ni a o onga te tele e whale a onga ai tātou. Ma awa o hina ai tātou. Ini e se senga mani me le Fetaui. E sele tangata anu o le teine le oruta. A le ua mana o aisea. Aisea ua manatu ai o le alu e ola i se nu ese. Whapa leni ai lona ese anga i le isi ese. Ana mawhai ona whai whapena e le vaenga lea.
Se manu ai a ua lewa ona to'a malie I tātou. A le ase mea tātou te iloa I tua, o le le mawhai ona tau mawhai, e whapāleni e se senga ia. Nga fo ua lewa ana o tau tala I le melea. E longo fia le tangata ua le o iai le nganga o le atua. Ua fiu ai fofo. Wale ia se senga mare mai vole le vaku I fale mai sau le whamatalanga le tātou maua iaso ia a ka oko e oki, a kipi fo I oki. Ioi. Isi mawhawha wane apo le ale me whao ngape a ta otol tangata. Wa o le isi le nā ingoa upo le atunu e ave le tangata fo le la ave whalita o tonga la ave tipi se meo le tino ai whaitonga whitinga I fo mai. Orono winga I tipi. Ia me whainga luenga le whare mai. Ia e whaatino I le mele na ava pia ua pi o lo lima. O le sa o sa opona I vio le lima vane lau whaafonga anga Samoa. Ia na mai leo le me whainga luenga le na le whare mai e tipi e le pa. Ia ma le ano. Ai whaai te lava le whainga. Ina ne I la vea ia. Ma whaina ua o le lima. Langa foi o isi e vaenga o lo tātou tino I tele ina mawai ua ni o e pia lata mai I fafo. Ia e tipi la se I vaai le leifo mai I ponga iwi. Ia onga koe wha kongu leo le ka kongo o ponga iwi o lo lima pe a whai wapio. Ia o le ngangana lau tele la lo tātou o lau wa whai ka kongo le lima o seri o sue foi. Rona winga, o lau tipi. E whai mai ale upu sa maua ia soia. A ta oto e oti, a tipi wha e oti. Ioi. E la iele mele tupune. E pise mai ua ui. Ua le au ngā e se fafo. Paule fafo le tātou te whata talima te talo pe iai. O na o le nganga o le tua. A le mele o manino ama mata tu e motua I sola le tō whawha le tua. Le anga a whai e uru whale le tō whale na I le loto o le tangata e atangi ia mai ei whaalo alo. Loto mau o lalo. Ioi. O na iloa lo lea. O na whaatino le tausinga o le vale lei. Ma le vā no nofo le lei. Ma le vā whialo aloai. E file mu whialo whani ai tangata. Ioi. Ele na. E tala mātongo fiele na. O le tangata na tupunga mai I tale tonunga ese. A ua saulava whaalata mai lava. Na I ulava. Ina I ua nele whaapale ninga o vai ngā mea o le math. E sele maua lunga o le tali na iei. Saulava le ngawhale na. Saua, ta oto maia. O inan tupunga mai le whaola. Ese, tangata ese, versus atunu ese. Langa ele masani se ruta yanga whaiutaia. Manino le foi le tala o maino no fo I le se mea kua iai, le se mea ai ai. Ngā lulole le whakoanga ese. O tū maanga na a o le taimi sele ai Setu. E ai la tō e whapena. Ia, ua whai foi la le whatonunga le ona le whatoanga. Ia, o a me ko uru. Ko pēr mo I la tō e o atu e ao. E o e sasa e mawaisa la tō fo I whalao maka. E ai ai.
Failava. Ua palenia. Ngai ua inga o mo le paleni. Masani ua whaaloalongia ma ua whaamau alungaina. Ioi. Ia. Ma tu foi seisi pesele tu va mai foi ia lau Faafofoga'aga Samoa le nei vaenga o lo tātou ala alafaga ma le mafta. O le ua tula I malita to 10 meters foot ma 5 minute ona tā lea o le tula fitu. E whaamalulu atu le whita whaafonga fo'i ma le tāpo inga alo tātu o tunuu. Ia masalo o
o iai nisi o tōtuangia le maalofia o le whionga ni Minisita. O le lama ua silinga ia sa ilinga fo ia le whionga le whaatonu, sunga le aiti o le neia fiafi. Ia e to e tau wha manatu le li Minisita tu ngā tala ua mai o na whai. Ia wha marulua tuai. Ia masalo po ua lea manoa le whionga ni Minisita. Ai o le nei lama au unanga si ufonga o le tai fau I Long Beach nei. Ia o lo mawhai lama o na wha wina lana tautua a walu tō pa ia Samoa. Ia ona o le anga le lei mai pēo o si pisinisi lava le nei wale loa na o mātou mafuta. O se lii o Suasua o se lii o Rupio. O se lii Mexico. Mafuta atu fo I se tasi o Tama'ita'i o no tātou o tunuu. O le la au nanga la o lo tautua ai le community Samoa I nei. Ia o le fale o loa mauma tamau ainga I winga ese mo le ngau sia ina o tau mafa. Whaamaria I fo I fina ngalo o lo tātou o tunuu I le aso ma le aso. O le songala ia rupio malana company le na ia o lo lango malo si pe ile o nanga si fonga le tau fo si mai na fa fo. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupio's Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O lo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupio's Junior Market it's a tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito te tonu Bai ima sae pape o se tomu Le la mai loa o le tama se whaala Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le ukaku nia tunu. Ia. Ki kausi la fia se whale mo I. O le nā fōna tō whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lua Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupert Junior Market, I ta tonu ore ai o Long Beach, I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tanga talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pe ai a whio atu matana atu au ili El Rupio's Junior Market ili ai o Long Beach pe walau de telefoni o le lima ono lua whawhitu tasi iwa valu El Rupio's Junior Market. Ia o le nā, o le au nanga nā le El Rupio's Junior Conservative Market.
ia e pe o no tau whaafonga mai ai. Olo ia i fo i la ia vaenga o tau mawhawela, whaaveleina mai la so tofi e tau le aso sā, au nanga a sunga ia rupio, ma le wharitua ia fau, o le asonga fua tala i le malu le tae au tāpunia i le iwa, i le tūla iwa i le pō. Ia e mai le aso tofi, se i o i le aso sā, o le malu le tae au, ia e tāpunia i le se furu ma le lua i le mameao. Ia, olo ia i fo i te tonu nā le au nanga e lafo ai tupe wha momoli le tātua tino, le viko i Western Union, ia ma le money transfer, ia pe a whai lava, ia e mau se whare fo i o no wha momoli e se leni, ma tupe lafo i lo tātua tino, ia olo ia i tonu nā i le au nanga ale Arupius Tuna Canceria Market, ia whare tupe nā. Ia. O le alava e tau whaafsota i e tātou MALO, ia msalo le fionga ia Vui Seigafolava Masinamua, ia o le tūlai fitu, ia ono leua misi fo i le taimi o le fionga ni Minisita e pe ona fuafuaina, ia ai tātou especialia, ia to vaile ni taimi, ia ma whaua o le tātou Polokalame.
te ai o te ta'utino atu ua iloa lava mai ai lona whana mai oh mai e talisa pai whaamamai alo roto e a whioi whaamamai alo roto e a whioi Ia o le ua. Tūlai meta tu temi te 3 minuti o na tāle o le tūlai fitu. Ia le Fai'oa mafuta mai le tātou o masani ai I aso ngafua te tasi o le au nanga si whanga o le taia fau. Ia, e alo maia lau tau tāpo inga ma lau tau whita whanga Samoa. Ia, o atu atu le manoa te tātou. Wo e masani ai ia I se fatal tananga fo I mo tātou le ni aso. E fatalo fatu le nganga whaaloalo I lau fionga vui, MALO se fo Manuia, MALO Tauafiafi fo I whaiva fo o le ni aso. Ia. Atalo fatu le nganga whaaloalo I lauto fasu e fuina mai se fo I o le whatonu o lauto wale si whaasalalau. Patalo fat fo I pe maulunga o tātou tunu. E ale motu I sa eva pe fo I le motu I sifo lo va pe ona no pia ima papa au I le na atunu tele o Amerika. Ia mai se fo I o le state o California. Ia o lo va pe ona fatino mai ai le au nang. O folo fatu ma fa feilo ia tu lea ua tātou feilo I nei I le fioanga o malie. O mato ia I fatasi le tapenanga. Ia o le wha moe moe o le road show o le to whaia whalongo. Ia mai se foi o nauso ia o le latou o lo whapeona latou fina wina le no fo le tu malo. Sanganga le usonga lua. Ia le ua ta o sanganga lua. Ia bela ona mato iai. Ia o le mato te I luma tonu o masalo o mantua e lo tu pa ia malo to mamalu. O le lawa lea o le to whaia le afa vitale. Se tasi fo io to le tunu usa tu mai matangi olo wale tu malo ya fa pe fo ile fioanga ya wa failangi le folonga wa tatu masani umai I le tala pe ona yai ya wile le o taimi nei tatu tal noa yai ya ai o le sui sa pe ona tu lai ya wale tu malo ile ngang fa lalo asu fuina Malo, aftai. E o maua tutulanga fo I olo o whita ia I le nei vaenga o le aso. Ia ai e le titipele ngang whaftai I lau fionga vui. O nei matawina lava o le tele au teimi tātou te mafuta I tātou taltanuanga whapenei. Ia o loo I le o ngā tutonu ma le taulotoa inga o ni tutuangia fo I ma ni Polokalame o loo whenga iai. Ia ele mwhai lava ona e tu ua le tātou maftanga ma le tūranga taltanuanga mo le tuele ngang whaftai. O le ua mau atu ia tūranga tonu ma le tūranga o loo e iai. O le isi tuala pe moni lau tau mātau watu o lo ta auto ai le tia o le male toa. Po le sao la lea vui. I le tūranga le nao o le afa lea e te tāua. sa ole le lau to fasu fuina masalo le ali liu I le fesanga inga le ia o le lao o le afa vitale ma le malu malu le kalesia e whakasa. Ia. Nā lea. O le tawhatawhane, ia o le malae le la, le mauta le la o lo silsila tuelu tatu o tunu o vaupipi le la. Ia o le isi tu o le mauta o le whawhengainga ka le sifa putoki e fiano Samoa. Ia o na se e mailola lea I le vaenga tonu ale la e fisili ai. Ia o le tia le na o le sunga le mani e toa mori. Ia I le ngang whaalolo vatu le, whaafisili mai. Malo whaftai. Se I whawau pēa le saunoanga vui. I le tapenanga la o le wha moe moe o le tātou sui tau wā mo le so. Se I mai a se
saunoanga fo I lau fionga se tau whamanino ai le whaafonga atua le atunu o lo mafuta mai la unanga se whonga le tae whau le nei aso. Mananga whaarolu. Malo faafetai ia suafuaina vatu faafoga mai o lo tatou tunu o le tapenaga lenei ia o le upumoni lava e lē se tala e avane ai o le tapenaga lenei o loo faatino uma lava e le sui o malie le tofā iā faalogo ia ae pe o foʻi o le silifia lo tatou tunu e toʻatolu I latou ia o lea iai ia fata mea fou faapea foʻi ia fata Ryan ia e leai la se agaga foʻi le faapea o tapena e whalongo. Mo ia, na o ia. Tapenaga lava ia. E pe ona fitaituga ai, e pe ona outou sisila mai. Pe titi au le aumaga atoa a malie lea o loo. Ia la auli foʻi ma le aumaga. Lea o loo tapenaina le whamoemoe a meise o ulaga e pe ona ia le maota. Ia whapea foʻi ia fuafuaga e pe ona tapenaina. Ia o le whamoemoe o le aso tofi. I le itulaiva I le taeao. Ia o le teimi la lea o le apapea ona faataunuina ai ia le road show lenei ma e silifia foʻi ia leʻi alafia se road show I totonu o le fioaga o le nofo aliʻi o le malietoa I le palota lautele le atunu a o le teimi lenei ia o nisi na o faailoga lelei ma le tāua e silifia ai le lango o le fioaga ia I le sua foʻi o le malietoa ia e faapea foʻi ia ou e fitu o le fale malietoa ma suga ia aumatagi ia ae maise o aiga pei ona outou silifia ia lea la ua outou sisila mai ia o lea ua galulue le aumaga o laauli ia I faatinoga o le faamoemoe ia I le agaga faaloalo vatu faafoga mai o le tatou tinu o le aso tofi la leo taoto iai fuafuaga le ale vaenga whaupwhai mo le asia o le o le tumalo. Ia o le lava suafuaina o le aso tofi I le iwa le taeao ia o le awhatino ai le whamoemoe le nei o wale I tumalo. Malo whaftai. Ia. O le maua vui le matou whaalonga atu nei e whapea ua wai te tonu o tau o manga o whamsinonga nisi fo'i o tangia a nisi fo'i o tumalo o lo fufou iai le whainga pālota lai titi. Po sila fia e lau fionga le tūlanga ma se amai e sa whamaninonga whamole vui. Papatei tua su fuina mantu whafonga mai Samoa le tue nā malaina la le vaenga wa le tue tau nā naina. O lo te oto nei fonga le MALO ia le ta upu a le fioanga o fale alupo. O le tu MALO fale alupo. Ie whamoe pia o le so ataeao, le so lulu. O le awha pia o na tō lau winai ia le whamoe. Ia la le mwhailan tatu tala noa iai. Ia ona o lau ai tonu langa o ta upu ia o lai tonu o le whamsinonga maulunga. Ia. Ia, ai pauleo le tala ia e moni whamao ni o lau ai fonga le MALO le ta upu lea. Tango fia le aso ataeao ile ngang whalon. Malo whaftai, ia. Tā ua le vaenga. E pe ona sau noa iai ma o le lolo fo iai se manatu le au nanga nei ia langa e moni le vaenga e pe ona e sau noa o lau ia o le whamsinonga ne tūlanga. Tātou toi fo I mai la I le whaalau I loa la le whātou I le tō Samoa o tasi o ni vaenga o lo tutoi ona mai alo leo le whaalau I loa po le roadshow o le tātou vaenga ia o lo mai le whainga pālota I le lua whāma le lua. Ia MALO whaptei atu o masalo le whanoi atu I le tātou Polokalama. Taluai o le o mātou te mafuta I nei ma le komiti atoa. Me se fo I o le sui whatu. E ona ele langona. Ia pe atu sai malo tō finangalo. Ua matua fo I ua se ua ti ngale whaafonga le tunu I leo. O ia. Pa ua telo teimi. O leo le se I whase e atu le tātou talanoanga pe atu sai malo finangalo. Wai au ngala wale fisik tonu I le olo a vea ma fo I ma pata I muanga. Ia o le komiti ma le whaafoina o le whaamoemoe le nei. Ia I le
sunga ya tu sa mau ya talioa le la tala no atu ya na mo wailo sa va no le sui ya na ia tala no atu ya fa i watua ya tu sai malo finagal le mea uma ya Yesu sai o saunanga vui o ya le ute foi leo o fa moi ina ia maua tele ia tele ni sulu ia wala foi le fa nongo vaenga pe ona mo mia ala fai o lea malanga fa lol ya ole to fale ya talioa ya le le la tala no atu ya paisa tu tala fisiri mai bo ia tu langa o fa moi ya ona mo le sa no le pionga le sui fa tu to fa ya fa longo Ivan chang kum tong ya fa mulinga le sa tala ya tu fa iwe ne ya so langa fa lo ya telio ia fa fe lo fa talo fa tu le sunga tu sa mau tu sai foi o le maua mai o le avanoa e pe ona ia ile ne yaso ia se ia mai se saunoanga la foi se tūlanga o ieita penanga e pe ona utopisia ile ne yaso lau sunga le tai komiti o lo whiangai ma tā penanga foi a wā ia sui tau wā foi o le vāng whau e mo mona patalo fatu le Faafofoga'aga Samoa I Tauafiafi ia e maise o le naitu o le kelope o lo faapeo to no piai mo to faafalituluia auā le sailinga Manuia e saa maise o tatou atunu o Samoa wā tina ese e fatalo fatu foi e faafetai foi mo le avanoa I lau feonga I le o tu le foi ia wā le faatautaiga o le nei Polokalame matagofie ia o le e tali atu le fesili o le tulaga ua iai e uia na faisi maʻaleʻale o le mataupu o lo tulaʻi mai nei ia ai ale le agaga o le alii ia e sologa lelei mea uma ia o le faamoemoe o le tapeneina o lenei faamoemoe I le fetalaiga ia falogo ia o le sui le toʻatasi o le tatou faiga malo o le fas o lo tulaʻi taimi nei ia o lo ua faapea ona fulisia I ai le afioaga o aiga ma aumutagi ma le tofitu ia ae maise le afioaga o le tapau fasasina suga le maliatoa o le tulaga ia ma le aano ina ia taunuu lenei faamoemoe o le falau iloa o le tatou malo ai le gata lea o le tatou vaega faaufai ina ia momoli le feʻau le aga o le afioaga lenei o le maliatoa o le afioaga saili malo o le afioaga lenei e leai ia seisi afioaga tulou le Faafofoga maua a le nofo alii o le maliatoa po le tumalo faapalota o sagagalua o sagaga leusoga o le afioaga lenei o malie o le afioaga e faisi te lē o le lola palota ai le gata I lea o le afioaga lenei a tasi ma fulusia le afioaga ai se sui e leai ia se sui se tofi ese e tumau atu tofi tonu o le afioaga o le maliatoa ia e maise aiga ma le tofitu ma aumutagi o le alana o le naunautaʻiga o le taufi ina ia faataunuu lenei faamoemoe se ia fio mai le Tama'ita'i palemia le afioga le sa'afaapito ia ai le gata I lea o le suli o le maliatoa ia e se'i momoli le feʻau I le paʻiaiʻaiga ae maise le tofitu ma aumutagi le aga o le tele o I latou ia o loo faapeo na galua I pea le agaga o le alii o le lalolagi ia e ala I faifaiga a le palemia ua mavae atu nei ia po le tofi o le pā ia le susuga iā atu I le epa o le agaga la le manaʻomia ia taunuu ma taulau o le faamoemoe ina ia nofo silafia ma lie e le gata iā tinaʻi lelei ia o le suiga ua iai le tatou malo le taimi nei mo se manuia o tagata lautele ia o le agaga lenā ae o leisi vaega tāua o le lawa lenei o loo faapea ona faatino ai le faamoemoe lenei e lelei ona silafia Samoa ma tafaifia o lenei lalolagi o le lawa lenei o le fetalaiga iā le afa vitale o ia sa tu I matagiolo na mafu ai ona agiagia le fuʻa o sagagalua e le gata I upu fai o malo ia o le saʻili malo foʻi I le tumalo ma le nuu le fetalaiga iā le afa e uina sa tia le polauga a le afa inisi o tulaga a o le agaga e le mafai lava ona avesea lo matou talitonuga
O le atu lai mai whalongo, e toi so o le whau lea ma le whau. A wau le nganga moni ma le mawalunga. E le ai lava se tofi fai pule tutusa ma le afa. E uia sa tau vai lalo le fu o le tau pipi. E whaalonungia lava le afa. Le anga o lea ua sui le whainga malo pe upo le atu nuu. O le fuata malona lou. O le taimi malona suinga. Ia, o le sumu fo i malona vai pa. Ia ele fata wanga vale na vai taimi. A fai o vai taimi na isumu malona vai pa. Ia lewa tato wo o le fuata. O le fuata. Ia tau te tori ele ulo a miotonu. Ia ai o le nganga ma le wha maoni nau wha mamala matu vai nga uma. E wina to e fai tawaso ia o na wha tanuina leo le wha moi le astofi. Ile itula iwa le taiao. Se ia pa ia le tula sifulu ma le lua. Ia tatonu. Ia o to e taimi wha pea ia le tu no faiva o le tia Apollo. Au le nganga o le tatalo ia ma le tunatu rumo le li. Ia la tawai lau o le nei wha moi ma le ngang whalualo. Mano whaftai. Lau Fetalaiga tai komiti foi o lo whengai pa tāpenanga foi a wār wha e fitu loina ia le vaenga foi le ngantona ta ua le saupanga vui a le foi na ua I lau Fetalaiga. E whapea o le urua I taimile nei ua ta pena ai na whiaanga o le malitoa. I se whaalau I loa a le vaenga whauwhai al whatutua le tu Samoa utasi. O le teimi mua o loma le whinga pālota I maua se avanua. Lea la ua mtanga la ia senga le nei aso. Ai pe ona ua e lau Fetalaiga. E ui na maa ale ale. Se ama ia se whamani nonga o I vaenga ia. Ai se ana le maua se avanua I le teimi mua. Au lea whailo na maa ale ale I le teimi nei pe a whai o iei ani tūlanga whapena. Ma le ngā whaaloalo lama tario. E whaftai mo le whafsili e au whafonga maua le mamalu maulungo le atunu I ona tawhai pia. O le tūlanga sa iei le whainga pālota mua le atunu. O le tūmalo nei o sa ngangalua e maise lava le awhianga o le mali atua. I e tasia le atua na tāpua e le awhianga le nei o le mali atua ma ainga ma le tō fitu maumtanga. O le HRPP. O le HRPP. Le tai o sui le whainga malo. Sa lilo I manatu le awhianga ma le tūmalo. E sui le whainga malo. O le ala lea. Sa fili le tofa a o le moe ma le whautotanga le tofitu maumtangi au se tofa ko I ainga. I le whainga pālota tele volumana. I le talia ina le talenga whalongo e tamo I lalo le fua o le whatutua I le tua Samoa utasi. Lua e Taufia le alu o whalongo e Tauba I le whainga pālota. A ia tasi le filinga lo mātou wa fionga nei. Ia se Yuli Wellingtone. Lea sa tamo I lalo le fua o le JPP. Pe o le tūlanga le nā sa whawhangata ai le a fio mai o le mawalunga o le tātou vaenga whauwhai o le whatutua I le tua Samoa utasi. E sa ili se avanoa I le pālota ua mawai. E whai eise whalau I loa, ai se momoli mai eise te auta ua. I tono le a fio anga le nei. Ia e pangalea, ia lea ua taulu, ia lea ua te paiula. Ua tutsila fo I le mawalunga o le a fio anga e maise le la alfanga o tofitu maumutangi o le noko ali o le mali o toa. Ua tu le whainga malo. Ua tu le whainga malo. I le nganga la ma le mawalunga. I le iwa su 5% o le a fio anga mali. Ua ame le lango ma le whaatutuanga. I le whainga malo o tula I menei. A o le isi vaenga o le 5%. Ia ele upo ma le whaafonga Samoa. E ele sui o le HRPP. Ia le fionga le matua ia whamusili siona Tauafiafi. Ia o lo tamo I lalo le fu o le HRPP. Ia o le tūlanga le nā e pe ona whailo atu. Sa lai ona whaafai ngata vaenga ia. I tono le awhianga. Ia ai petaiane. Ia lea ua vai atau tau le leia. O le nganga e whaaftai le atua I le ngaluelo na nganga pa ia. I le maualunga o le tofa ma le moe le awhianga e maise le whautautanga le tofitu maumutangi. Ia lewa matala ia senga lo la tu finangalo. O le a whataunu le whamoe. O le aunga ma le whamoe. Ia o le finangalo malama. Lango le malo o tulai. Lango le malo o tulai. E le ngata I lea. Ina ia whapeona avele whatutuanga I le Fetalaiga whalongo. Awa o se teimi mua le tutonu o malie. Ua sui ai se vaenga whauwhai. Ia ma ua
a fo I awala mai ai se si vaenga ese ai se pati e tau vai se sui o le afionga malie I talu no fa vai mai le chau pipi o le afionga malie e tau va uma mai o le lato fa tutuanga ato foi sa ave o tu mai le fainga malo ia le chau pipi ia terminate ia wa ese foi fina ngalo le afionga ia wa ave le lato fa tutuanga le tu mai o le fainga malo fo ale afionga le Tama'ita'i palemia ia e mese ia o le tatu malo tu mai nei ma wa vai e wina le tele se taimi talu na se ele sa tatu fainga malo o le ngango le viinga fo ile tua wa ta fato ta ulile wa mata una fata unu fo fuanga ato ai matulanga na folo flaina le vai fa fai o le fainga malo tu mai o le nganga le na matou nei o le komiti ia e fa pe ona tiliva ma fa so ile afio anga ile ngate le tu malo vai ne te usela la tu fa tau o leo o fale le matenga o ta oto Manuia o le tunu e ana le fainga malo tu mai nei malanga fa lo Malo whaftai te leo. Ua manino foi le whaafonga atu Samoa o tapua I mafuta mai le nei aso. Ia tēnei foi sa ma tō whaalongo atu. E tu sai foi o wholosanga pe on whaamanino mai. I le lua vai aso talua I sa tātou wheloa I ai foi. Whai le tala noanga ma le fionga I le tama sa atuala o tō ilunga o le sa o lo tō whewai. Ulu fale atu le ainga, ma le ainga o le fioanga. E pena maua le fofonga o vui le asona. O isi ainga pi e whate ia. Sa wha I lava I la tau ele adu whalongo. Ai, o le mele mali ai I le nāwheloa inga ma o tau taluai. O le wailunga o le Facebook wailo mai tangata e adu whalongo. E le whainga pālota le nei. Ai, manino ane. Ele o le nai pisa pong sana fioanga e se tūlanga whapena. Se mai asau saunuanga lau sunga le taitai komiti. Na whape I ona whaane nefu le fioanga le tūlanga le manino. Ale wailo e nisi vaenga o le atunu uma le lalolangi e mat a Samoa I whafoni. E whaftai mo le whafisili. E moni ma whamauni le tūlanga lea. O le me fia whamanino le whafonga mau a Samoa e maise o le tapo inga ale au whailotu. Ia a Samoa iona au se iona I. O le tūlanga na sa tūlai mai tono le tūmalo ai maisi so mātou a whianga nei o malie. Ona o le tala inga se ia ale lesi ai tūlea le tau pipi. Ia sa whapea ona longo ailo mātou nu. Ele o whapea ona tau wafa longo le whainga pālota le titi lea lo manei. Ai mo le silfia Samoa. Sa fono lo mato wa fionga nei ia le fionga le tapa au fasina ia le fionga foi ainga ma to fitu ma mta e lua lava sui na ave ia le fa manuanga lo mato nu ia mato ia le fa manuanga ainga ma le to fitu ia nga ile tawanga le o fainga palota le titi tasio le sui le HPP o le fionga le matua ia fa musili ia ma le Fetalaiga ia fa longo o le tulanga ia wa lea ia tala le savili tu nei ia aelo ia se me o tula I tono le vanga fai o le vanga fai e lua lava sui fa vai pe ona fa manino mai te telefono ia le fionga ia lauli e tu sai foi mal silfainga le taimi wa fan o fata me fo mal Fetalaiga ia fa longo o sui fa vai ia o tato vanga fai o le malo o tula mai nei ia pe taiane ina wo fale atu le sunga fata rain ia lewa tau futuri to tolu ai. Mai paule o sui e tolu ona tu ina mai aile whaatala ula le Tama'ita'i palemia ma le taitai fono. E fili le la afa. O fe afa e tasi elo la fina ngalo. O ai enofu, o ai alu. E peta, ia li whaingo fie le filinga e le upo mala e le whaafonga maua Samoa. Ia fata me fo, ia ma whalongo aiven. Ia o toi urfale atu ma fata rain. Ia o tulanga na ua te lea I male whakitauli. O le tūlanga la le iai, ia lewa tu ina mai le avanoa. O le avanoa tu ina mai, e tau fituli umala tau ni tō tōru. Ia o ai lava e tūlai mai. Ia o le fua tau olunga o le tātou whainga malo, ia tū seisi o le tātou whainga malo I le tū malo ne o sanganga lua. O le nganga ngā ma le wha moi moi, a o le tūlanga o iai.
o mono matuto sa valia uma le tu malo mono tato ne mali ia wa telefoi o nei ainga ia wa fate ia la tu pe ona mali le sauna nga te musola wa o le fatau lava na mai ainga ia ele o tau vafa longo le fainga palo tele titi le nei ia e faftai ia le wa la tu silfia mama malam ia meta watu wa male amioton o le nunu ne mali ele ma faina alu se mali ave se tisi fenga o tu na ifo e o le malia e tu wa le malia le ala le na le ina solo i mai pea ia nga nofo i tu tonu le afio ango mali le ana lo to tasi le nu e ia pe o le tu langa le na ia mo le to afo le nga fa ftai a fa o fa fongo mo mai le tu malo ai mai so ma to nu ne yo mali ia fa malu lo tu fo le fa fongo mai pe fa pe o ise upu sa le fa fongo le malo ale nganga na tu tino si lo fia sa mo fa fongo mo mai yo o le tari o le fata o le maulolo ia a lo pute se tu lo le fa fonga sa mo ia o le tanu tono la fia o le mali to ia no la ma so fu ne ai ia o le nganga la ia e vele fa mu le nu ma le fia o lo nofo ma tau tu ai e le fata o vale fo i swafa ia ma le fa ia ai no sa nga fo le lua ba nganga ma tu sa ma ia tu sa ma le fa mo ona o le swafa matai ia le ngata ile ia o le ula o fa ula ia o le nganga le na e se longo pu ali ia tu fa fonga mau mai ia suli ma feo o le tu malo sanga lua po sanga le songa o le me fia fa manino o lua sui ta va o fenga ia ai tasi mali ia ile vainga fa o le fast tasi le cha pipi e fenga tasi le cha pipi mali tasi le tuto tasi ia va tu o le mot ia ile afio ngo fenga tu langa le na ia na ua fale le matenga e tu sa male fa fonga le tunu ia fa mo pe le tua ia wa tele au tato ia e mai ia pe ia telefone le file miske lilo ia ta ua le kale se pope ia ai o se tamu na male ngang fa lalo i la fionga ia tu sa male pa fsili le tu la le fiaf Manuia fa ftai ia a o le atu le vanoa ia le sunga atu le epa ia mo nisi foi vaenga o le tatu Fetalaiga ia faftai la Fetalaiga tu sa mau ua e ta ua le suafa ia o se tasi foi o toa manu o le HRPP i te mi walu le Fetalaiga ia le afa ia e pei o le afa ia o le HRPP a uriuri o le fōringa mai pi o leo tau Lamua le afa malona ainga ma lea fo i vaenga i o le fioanga i le tau mawhainga o le vaenga le o le tato palota si i sau whamtaranga le vaenga le whamanua faftai tali vave atu al fafsili whaingofia ma ta upu e lava le au ina ma lava le malama whaunu po nei tai i le tulanga fo ia o tula i le chapipi i le foe o le malo e whapenau na ave fo i le whatutuanga o le ala le na e le eise whatulou ale whafonga samo e le eise tangata titi se valele au oti se ave valele o le nganga le nama le maulunga o le taufi e mātou ti tau mawhai e toi so o le whau ma le whau tala masani le atunu e mafuli a puau tari tonunga o le mātou taufi e le whatau anga vale fo i le tūlai mai o le vang whau whai le chau pipi sa tau tuina le malo i nafutia walu au le nganga le fo tula i le tatou whainga malo o le fast o le whatutua i le tua sa mawatasi o mea le lei e whamumua tatou tue lango le malo le ango le malo tu le foe e sa saa mai ei manuia i tono le afioanga ma le tu malo ai maise sa mo atoa o le nganga le nama le whamaoni taluna tulo i mai i Fetalaiga le afa i le iai se iota o sana tautua wa le tau tono le tu malo ma le nu e mo le mau ma le whamaoni wa ai ma tau mamafa le afioanga ma le tu malo i fuo ngā duenga le afa sa whapeona luluinga a o tu lai mai le foe i le vaenga whaufai e le chau pipi po le whainga malo tu nai le nganga le na le foe wa tafa le finangalo le sa o le ainga sa le wha ia po le Fetalaiga ia le afa ia e mese foe
le Fetalaiga ia malini apu ia e maualunga le latou taufi ave le fa'amuamua i le MALO ua tulai mai o le ala lea o le tulai mai fa'atasi o le aiga sa le fa o pou tutoa ia e fitu iai pou o le falemalitoa i malie ia ma o le fa'autautaga fo'i lea o lo'u leo ai le malaifono i malie o le to'aiga o tumua ia na malepe ai le faleli'i o le malitoa ia o le fa'autautaga lana ia ua fusi atu ai ma le faua MALO i le tatou sui fa'aolioli le Fetalaiga fa'alogo ua fa'afaigofie ai le tapenaga ma le fa'amoemoe e ala i le fa'alauiloa o le agaga fa'afetai lenā e tusa ma le lagolagosua o le Fetalaiga le afa suli ia le agata i lea o malini apu simi ma malini apu le mafua Filipo ia o i latou uma ia e maise suli ma feoi o sa le fa ia ma le lavaloa o le afio'aga o malie ua mafu ai ona tu'uina mai lo latou ao e lagolagosua lenei fa'amoemoe e opogi i le faiga MALO tulai mai ia ma le agaga fa'aloalo Faftai tui sa mau e leo to e luana ia ofesili mole. I le vāno nofo ma le vā tangata i tutonu o le afio'aga i suafa i le vā o le whaalongo ma le tui sa mau. Tui sa mau le fua maua siona o le pule nuu o le afio'aga. O whaafaingo fie o na soalau pule vaenga ia i le vā o le a foi. Whamausili ma le suafa whaalongo i tutonu o le afio'aga. Ma le whaaloalo. fa'afetai ma nei o le fa'afesili ma nei le fesili fa'afetai foi mo le fesili e se'i fa'amanino ai lisi vala lea o le saufaiga ia le afio'aga o aiga ma le tofitu e maualuga le maimoa le afio'aga i le afioga le matua ia fa'amausili o fa'amausili siona o le tapa'au o le afio'aga o fa'alogo ia o le tulatoa o le malietoa o le mafuaga o le suafa fa'alogo o le malelega o le malietoa a malele e fa'alogo i ai Samoa o le suafa lenā o le pito vao o le Fetalaiga ia Saunia au ia po le poututoa ia o po fitu o le falemalietoa i le tulaga lai o le tapenaina o le fa'amoemoe i le palota e leai se mea o gasē i le afio'aga o malie o le tulaga o iai ua uma na tō le fa'amanuiaga aiga ma le tofitu ma aumatagi ia la ua nei o le fionga ia fa'amausili ai maise le Fetalaiga ia fa'alogo o mai nao o ai lava le tangata e tulai mai ma manu MALO lango lo tatou nuu o le tulaga lenā o iai ona o le tulaga fo'i lele i vaega fa'aufai e lua o le HRPP ma le FAST ia o le tulaga lenā ua leina na lua sui le aga a fa'apea o le fidagalo le tasi le sui o malie e alu na o le HRPP ia so mai le ausoe e tu maua tofi tutonu o malie e tu wale HRPP o le agaga lenā ia le leina fulusa'i fala'au ma fale tofā ma le fa'aututanga ina ia fa'apea ona fa'auau le tamo'e a fa'alogo le faiga palota le titi ona o le sui o le tatou MALO lo tula'i mai nei lua o le isi vaega o fa'alogo sa to'atolu i ai sui o malie na taufutuli le Lamositele ia e lua HRPP na tamomo'i fa'atasi ma le Fetalaiga fa'alogo o le afioga ia mauala i vao Bad him ia fa'apea fo'i le suga ia Seiuli Wellington e Seiuli ia peta'i e le opoma le fa'afofoga Samoa e tusa ma fa'amasinoga o faiga palota ia lea na pa'u'u mai la'ua ia e totoe mai loa na o fa'alogo ia i le maualuga la o le matou finau tonu o le afio'aga sa watu i le tu'alalo pele tatau ona lava loa fa'alogo e tamo'e e fa'auau latou totolu lea na taufutuli le palota momoa ia na esi le fia mo faiga fa'apolitiki ia o lafo'ega lue mai tule ia se sui o le HRPP tonu malie ia ona o le valea auā e silafia lelei tule epa a leai lo se sui i nei ia o le tulaga lenā e lē taumatea ma e leai fo'i se agae faisi faiga palota pe a fai tasi lava le sui o le fasi tonu malie ia ma le agaga fa'aloalo Faftai le Fetalaiga tui sa mau lau sili mulmuli o le vaiaso lena te anei na nga'i ai ia le fionga le whapito ia po le taita'i o le MALO le fionga ia fionga le Tama'ita'i palemia lea la o le a nga'i mai tonu loutou fio'aga i le vaiaso fou leo toe na malaina loutou fio'aga o le nu'u o le tupu a o lea la o le a fio mai le tangata e tupunga mai fo'i i le nā whanua
Yo e lona tupu anga sa siasi ia ile vai aso lena te nei na maua lunga le mori maua Samoa ile tapenanga fale alupo yo na tupu anga Tama'ita'i pare mia le ala ole atau ya te utau malie ole ase tapenanga se maua lunga ole o ia tapenanga tatou nuu fe ngai male yo le fo I Tama'ita'i ole atu Faafofoga'aga mo le faafesili. E tsile fia foi le upu na fai malie. Le afioanga le nei o le mali atoa. Tala ia so mo le malama ma teino tapsalaia. Le ana fai le upu a so mo le malama. Sa winu I malie o te le malie. O ina toa ia le mali atoa. To finga ia so mo le malama ina o le fifia so mo le malama. Ile la tu ngā tala ma le mali toa. E fio mai aso mo le malama mtapsalaia ua sa fai to a ile va sa lofi a wale lofi sapo le lofi fatupu o le mali toa. O ina to tama ia so mo le malama o ina fai ele sa unuanga aso mo le malama. O ia mali toa ia aso mo le malama. Aso mo le malama o loa le meu ele fifiai. Ai sau ina fo. E fale se fulu ia te oio ai. Ta tonu ma le fa moe. Na inu I malie te le malie. O le afioanga o le mali atoa. E utu vai I ai Samoa. O le afioanga o le mali atoa. E tua I ai le ngā lala. E faisi mawalunga o whaalolonga. Le ana talanoa I le sau whapito. E le opol mala e le whaitau laulo le atunu. E ale tulo le atunu. O le ngnafa ma le anu manava o le mali atoa. Le sau whapito I afia me. E leo po mala le faitau upu mala au faitau laulo le atunu lua e mawalunga le mai mo le afioanga I le afionga le sa fapito o le suli o le mali toa ai le ngata ile a tatu talanoa ia I le ngafa o mali toa la uli ia e leo po fo I mala se solo mai tau tonga sfulu le usunga tu ya ana tamalang ya vai tu fanga le alo le tutonga salamasina le tauto le ala le nao le matou talanoa a o le afioanga le nei o malie e le ai se whaalolonga I sili atu I lunga na I lo le tapa au fasina le susunga I le mali toa o le nofo wa pa ia mamamanu e whatalolo mai le afioanga o le mali toa e whaatilo ale laumea le tausinga to fitu maumatangi ai maise le whaletua masanga I le tapa au fasina le susunga I le mali toa ai le tu wai whalolonga masani I le vanu nofo ai ngotupu. Yo so matu sau tali atu le malengang whaloalo. Ya, MALO, Faafofoga'aga. Ya. Le foi la utoi foi mai nei le. Ile ni pausisi o le tātou wheloinga tali awa ia. Le tātou Polokalame. O leo le atu. Ya. E whaamalulu atu. Ona o le tūlanga fole le vane whaafonga ale atunu. La fine. Ia o faisili to titi a umale ma au tātou telefoni le fsota ia tuai. Ai o le atu ina atu le fionga ia vui. Ia ona to maua po leo sisi ava no to tali whalolo to tu sama le faisili a wal whaafonga maua le tātou atunu. Ia mo tūlanga ono fia mala mai. E tu sama tāpenanga o le tātou. Painga palo tale titi malengang whaloalo. Wale lei o le awha penao na whai, ai whaftai tele lava mo le tātou wheloinga tali awa, Manuia fuafuanga o lo whenga iai, malau sunga le tātai komiti. Whaftai, Manuia foi, Manuia fuafuanga na Samoa le nei fiafi. Ai. Ia mena tu le na ua whaafonga le tātou tunu ua meise o Samoa umolo whaafonga mai le vaenga ma le vaenga o lo langi ua o le sunga ia tu Samau I le Fetalaiga ia Leota. Te tonu hoi o le atoanga na o le fia whaafonga o le tātou tunu talaanga e meise foi le whaamoe ia ai ona e pei o le aunga o aute o le sui whaatu. Na ele o le manatu pe atusai malo fina pau ali nei o le teimi e tai le tamalea. Ia ai te tua mai ia le tunu ai meise o suli me feoi. O le fioanga o malie. O lo fa peona fa fonga mai le vaenga ma le vaenga lo langi pe atusai malo lo fina ngalo.
suifoina ma ia ona fo'i melole o te pamai atua tatou ia au si mai le fa'afofoga au mai ia fa'afisili fo'i to fai ia fa'alogo Whapena whai voi. ia Ia, whai loa atu le ngā Manuia. whālaro i lau whionga le whai pule whaorioli, ia po lau Fetalaiga whaalongo. Māloro se fua Manuia, alo fo le Tauafiafi. Ko fai fa malo fo se fo Manuia lau sunga fo ia le fa fo el Polokalame. Ia. O le ua manino au a whalai ni si fo i tūlanga e pe ona manino mai i le Fetalaiga i sunga atu i sa mau. Ia e tainane fo i o le whionga ia vui i le amatanga. Ai, o le ua mātawina i a tūlanga o le tāpenanga mo le wha moe le aso tofi, le loma nei. E mai asau nuanga, masau mōri maua o fi tā whafonga le atinu. O le ase whalongona i a te oile nei te. Se mai sao hapo le ase whalongona o i lo whinangalo i temile. Whaftai mo le whafsili. Ia, o le upumoni lava ia e olo maua lava le ngona le mafanfana. I leo iei lava se swinga. Talu mai lava tāpenanga fo i pe ona te tāpena i fo i a wāl wha moe o lo loma. Ia o lo ngona alea. Ngona lava leo lo maua lava le ngona le mafanfana. E tu sai fo i matapenanga masau ni uninga fo i pe ona iei. La sau matau i le teimi mua. Wai e ale manatu wa e silafia ni stangata i le palota ia te o i teimi mua. Wa e whawheiloa ia o le ase matau i e lau fionga. Wa tafa e o lato whinangalo e watula lato lango i le nei teimi i lo toi tau mawhai ai mo le tofi o le tumalo. Ia, whaftai, mana ia le fisili. Ia o le tulanga moni lava ia. Ia e whapena le tulanga lo iai. E pei lava fo i na sau noa fo ia le sunga ia talioa. Ia po le sunga fo ia tui sa mau. Ia e whapena le nganga o le fioanga nei. Le fioanga malie. I le lango i sos whainga pālota lava pe on te oto ai. E lango lava le ano manawa se i tulou. Po le tangata malie lava ia. I le sui malie. Nganga na lango ala i la tou pe ona e silafia, pa pe ona la tou lango ina le ngata le whainga MALO pe ona iai. Ai le ngata fo i leo le vaenga wha upu whai. Pa pe na le nganga loa iai. E pe ole talia tuna i lo fisidi ma le nganga wha aloalo. Whaftai. Ole ua manino i le saunuanga atu sa mau. Lenga atu sa mau. Ole ua ave aia le whinangalo le pa ia foi o le whioanga o le maletoa i lau Fetalaiga whaalongo ia ma le whionga ia whamau e te lua ave to o lua ina ia le sui o le nu o lau tō whioanga o le ase se a foi se tūlanga o iai le lua wā whero lai ma le foi tamali o lau tō whioanga o iai sina tau wha ane nefu foi lea i le wā wha tangata lava ia o nai e le ngata o le manatu o leisi e malolo o lua ai alu leisi ia ai se foi o lua pati o loi o le ase se tūlanga o iai le lua vano no foi mo le na foi tamali o le fionga e wha mausi Whaftai lava mo whafisili. Ia, e le ai lava se mea o whaale tonu mato vano foi tonu mato a fioanga. O lo lango le lei ma nofo le la fioanga e tusai fo i le vai tonu le ngata i le nuu, alfa ngā nuu. Ia le ngata fo i le mato vano foi i teimi fo i whailoa iai, ma whaaso ai, ma tūlanga uma whapena. Le ai lava se mea o whaale tonu le mato vano foi. E pei lava fo i o upo le atunu, ia ta alo ata mo le uso. O ma fo ona whai ia mato upu matala i tonu anu. Ia upu lava whaafono, upu a whaafono.
I to tonu e whapena le nganga. Ia uma fo i ona watu fo i se whamtalanga vai. Ia une avene me o pālota ma mea la afe ese a iai. Ma fe fuli tua iai. Ia le nganga maulunga ia no maual no felfani. Ia ma pe one e sila fia fo i le mautau ave al vaenga whaukufai. E tato maua mo me whainga anu le lei. Ia e kako maua ngi se ku malo ngofo le lei. Wa ale lei mai fo i lunga i whainga anu i la tau i lunga. E na lei fo i no fo ai tono le. O afio anga tai totas. E pe e whainga ole nganga ngā lei ai. Ia no fo malam lama fo i le fionga le matua. E mai se fo i le vano fo ai tono le afio anga. I le tūlanga pe ona i lo whaafisili mo le nganga whaaloalo. Malo, whaftai. Ia. Tai whalongo. Le whamoe la sotofi. O iai se langona e tau te whaatasi e mna i o uso tau wā ia whata ma whata. I le whamoe le sotofi. Ia, ole whamoe ai e tolu lava sui o le vanga whaapufai o le whaastoro iai. E le i whaapea la a whaapea whai malie ona na o au lea. Ioi. Ole whailoa inga lava ia, ole whailoa inga. Ale vanga whaapufai po whai ngā MALO pe ona iai. E whaalau i loa ai sui. Sui e hua ave ele lango le vanga whaapufai. E ole langa na le iai, ia ole mātou te militino mātou whai me whaatasi i fo ina ese fo fina ngalo stasi fo i o atali pe ona tau mawhai mailo na nona sao i tono ole mātou vanga whaapufai a wafo ile mātou i tu MALO. Ia ele mwhai ona vane ai ile vano fo ai fo i mwhata mea fo male tau mwhai ngā fo i pe ona iai. Ia patai whalongo lau pitaringa whalongo. O le fau te maua i lau sunga ai u. Ia po lau sunga fo mo ausa. Po le sao lea. Fo ringa mai i le fo i te matai me tatu ainga i savai. Ia o lea lava o lo ainga lea o le ainga lea o lo tinai i sapali. Lea sa umtai e le suafa mo ausa. Ia wa e fo le tofa le i lo tina fo i ma le mauso. Tino matutu al matu ainga. Ia fa e le suafa sa al matu ainga ia le suafa ainu po ainu. Ile ainga i sapali. Mari uli wow. Faftai. Ia o mafsit. Ia. Ole e Saunia tul tātou vaenga whaupwhai mōlo Tauafiaga a wāle whaalau i loa. Whaalongo. Ia, o ani vainga i te tonu ai o le Fiaanga wae o le mele o le e tutulai nei e ave ai sau oi lava fuafuanga moni manu lauti pea e tulai mai le tofi a wale tu MALO. Te mai a te saunuanga i ai tūlanga lea whaalongo. O ani au fuafuanga aluaru mamau. Moni mea le i le leo na tapena e loutou tofi fai pule taluai. O le neo lea aluma oe e tau ave e whaalau i loa i le tu MALO. E a whai e tōro la tō pule e vatu le whaaloalo i a tō e mōre tofi. Whaftai. O le vaenga lea o tonu e le eise avano e mau e toi whailoa eise manatu i le mātou whaalau i loa. Ona i ele tonu e tōlu i mātou. Ia o le whailo inga lava lea o le whailo inga le whaasoa i le ngata i le vaenga whaupawhai e meiso le sunga le afionga le palemia. Ma le whainga MALO. E ma whai ona whaasoa ma whetufaa i ei marei tu MALO. I ni fisili manitali le whai ona tu ina mai. O le nganga tonu na i lo tel tonu ngai le whaamoe moe le ei nei. Wa umanta oto ia na vatau o le vaenga whaupawhai. E pe ona tau mawhai i ei mai le amatanga tau mawhainga mai le whainga pālo te tele o tuanai. So o le tūlanga la le nā. O lau ta oto uma i a nāwa tau pe ona ta oto ai. Ma i lau tau mawhainga sa o tau mawhai i ei whainga pālo te tele o tea. Sa o uman whata oto uma o nāwa tau pe ona tu inātu runga i nisi foi interview sa whai runga le TV3. Ia le ngata foi leo o runga i le e whakasa TV.
sa whaamanino ai waenga uma ia sa utau mawhai ai. E pe o tūlanga tonu lava ia o tua maota ma tua lawa. E le ngata ia te imātou nei o malie. Ia a o le afioanga o tua nai. Io waenga tā ua na le sa ave i elo wha mua mua. I to tonu lava le waenga wha upu whai. Ia le ngata fo i leo pili e tolu le sa iai. Ia o waenga na. Ai pe o le wha mamafa lava ia le ai ono tua maota ma tua lawa. A le afioanga nei a me se fo i o tua nai. Ia le ngata fo i leo a wala ngā lue. Matu a wala le pe ona e sida fia le a wala le ia whenga. A wala o whaisina leva o fias fulupa e inga o le o to e na ole ngā luenga le na whai e lata mai nei lava le sa whai e ele whai ngā MALO o tua nai. Ia na le tasi kilomita le a wala sa whaata a mata tuitai anga iuta. Ia a mata tu le i o le ngā o a se i tau iu. Ia ole tūlanga na ono le a wala le. I lo wola ia ui tono le mātou awhioanga nei o le a wala le sa mātou whaonga i nei la so le i whapetu langa sa iai. O wala ia sa mātou whaonga lava o wala o se whapengo fie mo le anga i anga i ali sa. Ia o le sifui a wala o i tua nai. Ia ma le a wala le i le vaenga le tua o i mātou ma whenga i le a wala le ta o la lau ia o lo wango fo. Ia o vaenga na ia le sa u avenga sa utau aveina i le whainga Polokalame wa te ia le ngata i fo i leo o le si ia i fo i o le tau. E pe ona i le tūlanga o i le tau pe ona i neve i tau. O si i le tau. Ia matua i a whaina i lava le tala whatai le afioanga le o whenga. Ia ma se vaenga fo i o le matua afioanga o malie. I le si ia i o le tai. Ia o le vaenga ia sa utau aveina o no vaenga ia sa o maita wina. Ma o moli mawina e o lo ye se fale tonu mai ao ona faleia usala nei vaenga ia le sa utau aveina ia le foi sa o toi utau aveina la batau pai toi fa au vau il terminei ngale nga fa alo Malo whaftai ho fisilia tua le vaenga le fa malu lua te foi pe fa i pa o papa fa fonga la o fianga foi le sui fa o lioli e ia nisi o lo tau tu MALO ia po nisi foi a mata tu lo fio anga ia manisi a fio anga tua o ia o lo tau i tu MALO o toi no folisia i o tau a elele o le lava o le tulanga na le ia o le terminei o tua maota le te nga lue ina terminei e 5 eka le te nga lue ina o le matou te no folisi i le se lauta la i le tausanga lo ia i le terminei sa matou a mata no polisi mai ai fanua nei sa matou a mata mai le termio soifua i alo tama e se furuta la i le eka i le tausanga a le terminei lo o ilunga se lauta la i le tausanga i le eka e tas termila le nei le i terminei ia o le ala tonu ko ila o lo finau ona o au nei o le utenga lue ina ele o matou ainga o le matou afioanga fo i o lo whapeon whaasino tonu le matou ainga ia o le ala le utenga lue ina le teimine o le ala fo i leo lo finau i vaenga ia i ona o le ana ele o ke le ngā kia lava le ile mea moni ma le whamaoni o le matou te nofo ai tā lafu le teimine i le lisi ina i o nei ele io e pe o le nganga le ua e se tofa o fina wina i nei ele ina ia mawhai ona whamatu mai ona e le tali tonu no ele a nei o ele whaasino tonu i le matou afioanga nei o malie io o matou tofi ia mai le tua o le nganga whaaloalo ia matu ia le avanoa i lau fionga le whaipule whaorioli lau Fetalaiga whaalongo ia te saunoa ai ia i nisi tūlanga a wale tau mawhai ai mo le whainga pālota ia a o whaafonga fwoi ia le pa ia fwoi o nisi o loi tu MALO ia i le tātou whaatalitanoanga i le nei aso ia u whamalo whaftai lau a fionga foi po lau sunga foi o le fofonga foi o le nei Polokalame
tu sai fo i male avano le o mawhai ona maua. Ia, e le taltonunga ve ele nei avanoa. Mo le atu ele nganga whaftaitele. I wo mai masani, meise o a inga. Pe ona whaafonga mai, masila mai mo mai. I so se tafo le nei lalulangi. Ia uwha pe ona lato lango sua. Ma lato tapua i tatalo mai tu sai fo i mal wha moe moe. Na se lava lo i tu MALO. Lo i tu MALO sa nganga le usonga po sa nganga lua. Ia moli atu le nganga whaftaitele. Ono lo to lango sua. Ma lo to wha manuianga pe ona tu ina mai pea. Wala mai le i wha manuianga i lungo upenga ta whailangi. Moli atu le nganga whaftaitele. Whapito au ngawhas whamtalanga i le mātou a Fai'oa malie. Le fio le meolo sua ele sunga le tapau whaasina. Sunga le mali e toa. Ia mese te inane a inga ia la tai po e fitu o whare le mali e toa. Ia maupu ia te oe au matangi. Ia pe o le nganga le moli atu le nganga whaftaitele. Ono la autou tapua inga. O le talo ia lo fangia le atua le wha moe moe. Ina ia mwhai ona sao mauli wha moe moe tu sai fo ima. Tape nanga uma pe ona iai. Ia ilo nganga leimo lo nganga alofa. Whai ona tai soifua ma le ola. I le aso wha pe ona tofa ina wā fo i tapen penanga pe o iai. Pe ona iai wha lau iloa. Ia me se fo i o le aso wha pe ona o le Fapeona filitanga ngai le tu MALO e tu sai ma se sui. La fapeona avea ma sui o le faipule pos faipule fo i o le nei tu MALO. O sanga le usonga ia po sanga lua ia fa lua se famtalanga ia moli atu fo i lo faanga. Fa manuianga tele le fionga le matua ia fa mausili siona ia fa manuianga le tua. Maua pele MALO siltino o le mafau ia fa sisili le nganga. Awale tapenanga mo le wha moe moe ia iai pele anga lei o le tua ia whaiona maua pe i mātou le nofo le lei ma le nofo whealafani ia wako ili tau mwhainga fo ili atina ena le mātou tu MALO o ai se la tu lai mai ia o le talo atu ta whaiona tātou lango sua ma tātou ngalu lue whaatasi ia wase le lei le ngata ili tātou a Fai'oa nei ia au le tu MALO ia pe se fala tala tatu ma le nganga falo ia Manuia tele laua fionga tu sai fo i male avanoa ma fai ona maua le fonga le nei ala leo ia po le nei ala ata ia mo le avanoa ma tongo fio ma fai ona maua ia ile anga leo le tua maua pel MALO siltino walto tu e no le atunu ia meso le ma fo ma le nganga fai maua pel to fa awale le sila mai moa mai ma le whaafonga fo i Samoa. I nisi fo i o tau mawhainga pe ona tau mawhai iei. Ia wā fo i le whenga i fo i mane atu nuu malalangi atoa. Ia, le ngangari ia ola unei mo i le lofa le atua. Manuia tele le atua, lofa tele atu. Aftai, lofa ngia le atua lo wha moe moe whaalongo. Aftai. Lingi whau uifo ana wha manuianga Tama'ita'i i pea le tāpenanga a wā le wha moe moe o le atunu ul whainga pālota a wā i tu MALO e fitu e pe on toi loma nei. Ma wale loto tele, lo whangia le atua le māko whau o le tino ma le nganga. Ia e ta pena ai le wha moe moe ia i ona i tu uma ia sanga iane ai le taima ia wha o Sofia pea ia moe ngā luanga a wā le watu foi i le nei taimi ia i le leo so i fuaina fai ma whanga tau mole le whionga le whaatonu le sunga i le usori o le male toa ia ma le nei au unanga le siufonga le tai au fau wha manuianga ia mo lau sunga le whaipule wha auriori ia e tusai o le wha moe moe pe o na auriori mai ia i le aso ruos fulu male ono o le nei masina ia ia ilanga le leo le tua i manuiai mea uma ia me se foi o le tautuaina o le Fai'oaga o le tu MALO ia pe a fai o le ato pule mai langi ia e fa'aeina le tofi lau fionga tatou feiloa i pea si taimi o muamua alofa tele atu
ia Manuia foi fa mo le fainga pati a le Fai'oa inga ma le Fai'oaga I le astofi o lumona nei alo lo fatile atu soifoia. Faafofoga'aga. Manatu o le na ua sila Faafofoga lo tātou tunu. Pera wa utou mai moa ia matapu ai mai ai e mai se fo I o lo sa se lua I le sunga ia tu le epa fa pe fo ia lau to fasu e fo ina o le o lo tui matangi o lo wal fa mo moe. Ia e manatu ala ua faiva e se alo pepe le so mo I le Faafofoga Samoa ua tau fo I ma se toa I le Faafofoga mai le tunu I lo u leo pa ua le telo taimi a le sili ona ta o ava noa le lau maua nei ia ua manatu ai ia fa se e tuangalu ia se e mai luma ia sa folau wale ngata o tuisa mau ia fa pe fo ia le sui fa olioli wale no fali o le mali toa tengan fo ia o o le pa ia o ainga ia ele ngata ile ia o le popo fitu o le fale mali toa male sunga ia o butang ia o te manatu o le atohanga le na o le tatu maftanga ile so bangana ia se vaenga te lua to fisili ai ia ele tu ia le na vaenga le to 3 minute ia o le tatu tau mabaile ile nganga fa lo aso foi Malo faftai saunuanga malie male matangofia I lo fionga le tama sa tuala. Ele sia nganga o le tau fai sili mail pa I o le tu. Po fea oe, po fea la o fionga o le wa ese tangata I le la tu sili mai. Ia, o ye te saunua fa pena o le fonga ua masani ai le tunu. Mai le umo le fia fa fonga o le tunu lo si fonga matangofia a vui. Ia, ai mol nei 2 minute man na se kone na toi ya vatu ya me sau nuanga tau ma vai le tatou fata singa mala tunu le nei aso ya ona to ya lo ai le faiva fa mai o fo fuanga a walo to walo faiva mola stofi I maranga fa ro vui malo fa te ya tu su foina ya mole toale nga ngol fa malo mal fa tai fa pe fo sunga tu la epa e manatu ele to e fasili sa fa matala o le tu o vai le sa o le ua talaima o foi le sunga ya tu sa mau ia o le fa pe foi le to fa ya fa long o na manatu la le o le nganga maulungo le so ia wa atotu pe le fa pe upo e a te le tunu ia o le ase tala sa o batu fa Fai'oa ia le tatu maftang ia o le atoanga o le ua atoi e pe no fa yatu ile to si sa fa matalang o le te tu le sao e pulei la ua ia se yo walu foi le wala tele ia ona malanga le ilunga se fa matalang pa wa le o le tu le nganga o le fa malo mal fa tai fa malo mal fa tai tele ia te ulu uso ai mai se o le unanga al si fonga ia o le tai fo ona o le ava no fa au o maua ile ngata o nei ia fa pe fo ia tu sa mau ma fa longo o le sui fa olioli ia se fa pe fo ona fo la sia ia le nganga ia wale tulanga pe ona ia le tau tulinga o lo fai nei ia pe ia ona malia I upo le tunu o ta alo tama o seuso vai lava tu lai mai ia o ia le na o le ave malupe fa lele le tu malo lupe fa lele le tu malo pa fo ile fa tuanga mo fa longo ia awone I ngalo tai o ia tua yo asau I matau le fa moe ia awone ngalo na tu fo I fa tai le tu malo e me sai le fioanga ia ma o fo ini fo fuanga mole tu malo male wa ale le yal tanga tai tu langa fa pena ia ele lope fa fe ko unga se si ia le fo le nganga ma bulungo le yaso ia le o to sila mai ia ita penanga lo foi nei ia ole fianga le na ia matu nei le voi mate mafuta I ma le uso ia aveao ia o I maua ia o suia o le tatu vai fa fai ma to fai a pipi lai ta fau se voi ia o le ua matu ia o le tapenanga la lea e fa ilo ai le lango ale Fai'oaga ma le tu malo e tatu tar so fu fa mo le aso tofi o lumana nei ai mai se ai o le fainga palota pe no foi atu ia le te fo io matu tau muli ia ma pe fo io na tu le tau au ele lango ia le uso ia fa longo ona wa lava le matu maftanga e tonu o le vaenga fa fai e mai se ia o le matu fo I vai ia ma se sila veao le ia ole
tangata e ngā ioi, e ngā lue, e le na o le tautala, e tautala, tūlunga, whatino, o mena e mo mia, mene o whai pule, pea o tala e whaiso, e le o ngi kupu o le i kumalo, e le o le maoka ang whapere la kupu e le kumalo, na o e le maota, tautua le i kumalo, longa winga, e le ngofo inga, pe se furuanga ngofo inga ngofo ai, kasi alang longa wha moe moe, tautua le i kumalo. E o le nganga le na, o le tu le nganga le wha malo, ma le wha tai ono le avanoa, ia ua maua, o le tufo i ia, ave i ole ne ia avanoa e, watu i se tala i le Faafofoga'aga lo tātou tunu o manatu. E ia teimi, e ia lape o meni o launga. E le teimi wha le tonu ai se, wha amtalanga o stanga o seanga. Ia whai o la sau tu Faafofoga'aga le tau, ia iso mātou leo, ia, mangalo mai, ia ua mātou ho ia teimi, wha le tonu ai, tulanga o le mafofau, mo moli ina atu o le whiau, ia o le nganga mawalunga, ia tātou tu e wheloa, ia whai fo i mo mia le, se isi whelo inga i le sotofi, ia, pia uru fina ngalo ai, ia mātou tu whelo fo i, o ona matau tu atu. Alo whangia le tua le tapo inga alo tātou tinu, alo whangia le tua alo tu whai ngā taulanga, ma le o si ngā taulanga, le whai ngā talo i le tua. Tōni manu, a wafia me ma le whai ngā malo. Ia o lo mo mia tātou no fo i e fitu. Mana o mia tātou le fitu o no fo ia, se koe wha ki sol muri umai mea kui le epa ma le HRPP le ngwhai. Mani. Yo, langa ua ia, le ua utou, le pumoni la wale whafonga mai a Samoa. O le umaktua o ngā le tā pili e totu. O le mele o iei, a whai e whaise a pili, whaingi a pili o whapasikonga, o le koe iei kalangwanga o a pili. Tā ngā wakua, sau ma le peleskengi, fofola sa o mai a peleskengi langa wha i unga. Le to iei ni, o sisila la iei utou. Ia asa wala ele o le mele ko ki fina ngalo iai, e wasa tau na whaise su enga pia o na masa ni ai. Ioi, ina ia. Se whafonga la le peleskengi, ia le tūlanga o langona, ma le fina ua, mele o iei. Mai kala ka mai ki ua no afi naua. Na, ka ngā wakua i meo apili, sau male place kenge, sau whai mai lunga, ki liva lo lang whai unga, e ngoma suenga. Whai ko kasi a ia suenga, au mai e ia lang whai unga, a whai a lang whai unga e whai ku au lesi vaenga o ngai au iai ma e a inga iai. Ia, so mai le usoe, ulanga nga o iai, le nganga na fi me mal wha pefo ia, ia lau le mali to mal tatu vaenga wha upu whai. Ia kako maua uma le fiku lea, ki fa solo muri uma me uma se yo ki ku fa violet no le ngala ku ka le peinga ki sa wa ku le fa se la ngos fu male lua ka ku ko yo nga ya ngi ngole malama ya na tu se tala le nai le nei tai le ko le nga fa malo man fa tai ya mai le o nga fo ya avia le o ma fatas ya malo nei vai no te le ina to te mo to yo lo Polokalame ma le tatu tunu ya Vui Seigafolava Masinamua lo to o masani mai lo tātou tunu tonu le no fali o le mali toa ya pasoi foi ya salo le wa longa mau fa fonga anga Samoa fa mafuta mai lo unanga si fonga le tai fo le ne ya so ya le tano fa le lo fiona le tama sa tuala te na ne foi o saunanga foi ile Fetalaiga ile tofi fa aulioli ya male sunga pa u foi ya tu sa mau ya va ane foi le tapo inga se tasi foi o toa o le tātou waenga whau whai o o Tauafiafi ia tūlanga o le vai whale ma le vai whafo ia le sunga ia aweao e pe on tapu ai mai a wau tō whaiwai le nei aso mo le tuelanga ngā whaafitai o le ua ma e ane nei wheloa inga mātango fie ia o se ori fo lea ma se fie fianga i le nei o unanga wa o taimi ma manua maunga tānei ia ai pe o le wa ma o ton ia so matou avano mo le toilanga fa ftai vui ia tu sai foi o fa to fa la inga wale ne yaso o se avano si fonga le tai fo ia fa tal no ai sui fa o le tato wang fa pai ia tena ne foi o ni so tu lo to o le tunu sa mo se avano ia mo le toilanga fa ftai o manu fa mo le ne yaso tena ne foi la foi o wang fa fai la stofi ia to mai langi ia an fa Manuia ia wa nisi swing forward tatou whainga MALO ia mo le lumanai ia mātou talo atu pea ana pongi atu ia awanua pea le langi ana wha Manuia wa whaiva o le Tama'ita'i pāle mia ma le whainga MALO
ia tainane foi o tau o lo tui matangi olo le fa moi le vai fale ma le vai fa fol tato vai fa fai ia matu talo at pea ina ia maua pea fa manuianga ia tau la o fionga vui e tainane foi ia masei kau kaka i lalo lua ula vale ia ai sei maua fa manuianga o tato vai fa fai le ni vai tau ai mo nei aso alo fatu si fonga le tai fo so i foi mai manuia. Ia malova tai na fa manatu ai la ulua au Faafofoga'aga o nei ngalo ia tu o le fiafia na nei ia o nga faile o fai mo kamale ia i le pespesenga masani ia ai Manuia tele nei fiafi fa soi foi ia soi foi mai Manuia ia o le nau to Faafofoga Samoa tu sai foi o le whātaunu ingoa foi o Polokalame masani ia ma le tātou o masani ia son fuafat te tasi ia le fionga ia Vui Seigafolava Masinamua ia pe o no to Faafofoga atu saunuanga le tātou MALO i le nei aso ia moni ai o whaiva ese lo pepe foi le tautua foi ma le uananga si fonga le tai fo le nei aso e tanane foi o le tūla atoa ma le fionga ia Vui ia le ua mawai foi la vanoe Fai'oa iai mau tau Faafofoga mai ia inisi foi o tau o manga o le whaamoemoe a wā le Fetalaiga ia whaalongo o le sui o le whāse tono o le whianga o marie ia wā le whaalanga mai o lo maloma nei ia ai o le tātu le pese lea ia vai foi o le tātu maafutanga i le nei a so si matwhafa. Mai oro o mativa e o sia utalio leo o te oke Sili o si mea manua e o te oto ai a ta ule nei Awala masi mea e ai masia o whanau ia tofu male na Nai lo le whelanua i mai o mea e i uma ona pe Oua e mana panama i le uiga moni o le pono ka ale hoa Mai no le atu vale a e whana whanau lo whaatoa noa Peita isi o la mativa e mai o pie la valau maasoa A whai e ai o se misi o le atua na te whaatoa Usoyo nei o mapau Koka ia katalo mana oi mea ua e maua Soia e te ola pātu Setu se tupu ai loko kokononga Le ai se aonga e te le ai auka Ai taua i misa houlua matina Ele lena mata atu I lalo ai paa e aina I se aso Mana tua le paata oto I le Tama'ita'i e mativa ai poto Sili atu ia I le tupu toia ina e malea toe le whaalomo Aua e le ia bea le tamaua I ngai paua I sona ono Na o mai na malei Uma e fu soto mana komoro Lele moe pia ai, dai lo le moe ai talafu. E tupu ai o lo pole male atu vale no po ai male fatu. Manuia mai le alikina o sina ta vale lava masitele motu. Taua nunga no ai le tani o Yesu, matoanga I le lotu. Usoyo nai o mafau Kama ia katalo mana oi mea ua e mo Soia e te ola pātu Setu se tupu ai no kopoloka E ai se aonga e te le ai auka Ai taua I misa houlua matina Ele leina mata atu I lalo ai paa e aina I se aso Ai pae aina I se aso
Talafalava wa tamua a le siufonga o le tai au fau mai a pia. Wa silsila i nei le pūlenga o mtanga luenga o whaamsinonga o iai nei i fōlinga o le whalpuipui tānu malala mo le taimi mua. Ai mai se o le aunga o le masi i atu o fionga i whaamsino o le whaamsinonga mawalunga e au fiai mo le whaamsino Sili Chief Justice Perese, Justice Nelson, Justice Vai ai o se vaenga o le vasenga o whaamsinonga whaitu MALO. Ai o le office Sili whaapele sui komsina o leo mawhale pui le fionga a whamsanga Samuelu maisi. Sauna ai a whamsanga i le aunga o le neifo i asia singa a le pūlenga o mtanga luenga o whaamsinonga. Ui, o skai mōmole o mai a fio na whamsino sili ma le mano o whamsino. O le aunga au kua fiki kilo fo imu ia tiu wana po o kamikaravou. Le o ngofo ai a la fo whainga o lako Polokalame. Ia mamawela wangua sisira li whapui a koa. Sa lako fielo fo ia i kua ainga Polokalame lo whaakingo. Ia pe la fo se lako Suasua. I le mea kau reintegration and rehabilitation. Pe se lako Suasua. Ia la whaareo fo e whawhakainga i whamusingo. Ele fo ile lako sao ia mako whakingo mako ngalwena. Ia pe ole aunga a koa ngā wha moe moe. Ia o se kai mōmole wasi ai i le pui tanu malala. O ngā le ngā kai le whapui. Ia e whakikilo le. Me o lo ngofo ai ma. Ia kamikila aiki poku Polokalame tiu wana. Ke mingi o lo ingai tanu malala. O ngisi o mafu anga mo le saunga le mbu. Sukomsino leo mfalpui le fionga a whamsanga Samuelu. Ai nisi o tala? O whai nei whai unga al whamsinonga mawalunga. I le anga wa ai o le li tala vau e tūlai i le whamsinonga e tali le mta upu tau whasioti tangata o le tausanga e lua fesfulima o a ngi ailona ingoa le sunga a mosa polo ite. Ma whaalea o ngai nai el whamsinonga Sili, Justice Perese, le talo sanga e le anga wa le o tua ia talu e iaio na fianga i le mawhau. O le fiafio le aso sulfitu o ke topa na mali wai toma to masi o se li ilusful tolu tau sanga al matua mai manu anga tu ngā o maa salomi ai le o tua ia. Ai o le taimile na o sulfitu tau sanga o polo ite na moli ai leo i le fasioti tangata. Pei tai o whaamsino Sili wa iai nei Justice Perese le ai ana le whaiunga ua iai i le anga wa ai o le o tua ia e tula i e tali. I le tausanga o lumanai a o le itupu le whaale tonu o tā ua ilunga, na ave ai le o tua ia i New Zealand mo tonga fitinga o lona fatu wa afia. E sa vaenga o le whae unga o tā ua ai talu o na taliu mai New Zealand, sa whai lava masiaki a afianga o lona mawhau. Mai o le tālu sanga le ali ina whai ai lalo le tulafono, o soli ngā tulafono lua fesfuluono il whaamsinonga o le atali e iai a afianga o lona mawhau mai le anga waa ona tulai i le whaamsinonga o le amta upu. I se whaamtalanga tustusia lona ta mai langolango ai le talo sanga o tā uai le Manuia o le taotonga o lona atali i vaenga o ala toto i lona fatu. Mai ua iai foi suinga o le atali ina ua toi foi mai. Na avatu whaatasi ai foi, le talo sanga lava lea ma le lipoti le fomai Dr. Ian Parkin o le lua fesfuluono. Ma le i tūlau o le lipoti a Dr. George Tuitama o whaulu i aile au nanga mō tangata i aia a fianga o mawhau i Samoa o le asolusfulua Januari lua o lua tasi. Na fea le fionga whaamsino le tūlanga o mōli mawina o a fianga o le atali i lea na tonga fiti ailo na fatu. Ma leisi vaenga o le lipoti ia fianga i le umaane o na tonga fitinga. Ai le oilo atu i mōli mau ua i luma o le whaamsinonga, le sao o nā a fianga o le mawhau o le atali i lea, i ana whaai unga whai i le onga o le mōlianga ua tua i ai. O le mōlianga o le fasio tangata, a wha Manuia solo atu o le whalepui. Ua wha lea o ngai nai e le whaamasino Sili, le tālo sanga e lea nga waa le o mōlia e tali lona mōlianga. Ma whaatonu ai le stala e whaatulanga se asol mta upulea i le whaamasinonga. Lo o whaawa upea polo inga o whaalawalawe Faafofoga'aga, mai lo o whaawa upea whai ngā malanga mō Samoa, mō tangata taunu mai, mai lea taimi, mai New Zealand ma Amerika Samoa, le ngata lea, ai lo o whaatinoina pea whai ngā malanga e ese atu ma Samoa mō New Zealand, ma Amerika Samoa mai lea taimi.
Se lipoti la tamai mai le ofisa o fai numero whaamamau mai a Ianuali i a Iuni o le lua whelua tasi. O le awhainga o tangata taunu umai sa whaamawina mo le ono masina mua le lua o lua tasi. E na o le tolu wafe tolu se lau ono sifulu ono. Sa whaailoa mai e whaaititia i le tolu sifulu tesima le lua pesene pe a whaatu sa atu i le ono masina muli o le lua o iulai i a te sema. Ai whaititia le iwa tasi pesene pe a whaatustu sa atu i le ono masina mua o le lua o. E ono sulfa tesima le ono pesene po o le lua afe se lau fitu tolu o tangata taunu umai sa whai malanga mai wa alele. Ai o le isi tolu lima tesima le wha pesene po o le afe se lau iwa tolu sa malanga mai iwa alalo. E na o le afe tolu se lau walu lima tangata asia si mai mo le ono masina mua lua o lua tasi. Le se fululua decimal valu pesene u whaititia pe a whaatu sa atu le ono masina muli lua o. Iulai ia te sema ai whaititia i le iwa tolu decimal valu pesene pe a whaatu stusa i le ono masina mua o le lua o. Ai le mafu anga o le malanga mai o tangata taunu umai ilo tātua tunu o le tōtele o tangata taunu umai le ana patino i tangata anu Samoa o toi fo i mai e lima sful valu decimal iwa pesene po o le afe iwa se lau valu sful tasi. Lua sul fitu decimal valu pesene po o le fitu se lau iwa sful ono tangata sa wha amawina i sa asia si mai o le tele o nei tangata sa whai malanga mai i wa whaangota. Ma le sful tolu decimal tolu pesene patino i tangata nofo wha awai taimi i Samoa. O le tōtele o tangata asia si mai e whai malanga mai e tunuu o Asia le sa wha amawina i le tolu ono decimal ono pesene po le lima se lau mo le fitu tangata ono so o mai ai lea o tangata saina e lusu tolu decimal tasi pesene pe tolu se lau lusu fulu. O le tōtele o nei tangata o tangata whai walena malanga mai Samoa i wa whangota mo le utuina ma le whaatawina o la tō mea mana mia. E iwa decimal e iwa pesene po se lau tolu sulfitu sa wha amawina o New Zealand. Iwa pesene po se lau luas fulima lena wha amawina mo isi tunu o le Pasifika. Ai ono decimal le valu pesene po le iwa sfulfa o tangata sa wha amawina mo Amerika Samoa. I le piliota lava leo Januali i a Iuni o le lua afe lua tasi o Asia le itulangi le sa wha amawina ai mo le taimi mua le to a tele o tangata sa Asia si mai le sa li putia mai ai le ono tasi tesima le lua pesene so o mai ai le o le Oceania e tolu lima pesene. Lua tesima le tas pesene wha amawina mo Amerika ma le pesene au pito ila ititi sa wha amawina mo Europa e tasi tesima le tasi. E oane ile awa uli o le asongafua. Lo wha solo lava mo le mau o le itua leo se vanga o tutoe mai o le luas fulua. Whaasanga ile alii nanga lue ai le office tute. O wha solo le whamsinonga wha itu MALO su enga leo le sunga pu e leo sfululua besta. Ile sao mai tutono o whala au whaasaina lea na mau o le office tute ma leo ia te semol tau sanga taluai. O nā whala au whaasaya o fiai marijuana aisa o atu le awha miliona Tupe maua pe a whaatau. Mo le mawina o atu le iwa se lau kalama le mamafa o aisa na sao mai tutonu. O le umane ai o mōli mau o le itua leo na whatu a whaanga solo leo mōli mau o le itu te. Leota o Tama'ita'i loie se fulu ana ia fo i mōli mau. A o nofo ai pea ma le toa. Le o lo tua ia ma whaalongolongo i mōli mau sa whaanga solo mai le itua leo whaasanga ia teia. O Tama'ita'i loia ia fui o ane o le official loia sili o tula i mo le itua leo. A le sunga a lusi sio fo ia lea o lo o tula i mo le itu te e luma na fionga le whaamasino lo au Donald Kerslake. Al mta upul tangi la inga whaleu manono whaasanga il vaenga le fioanga o whaleu manono. Lea na wala awai se aso ilo ai name ta upu. Mo le mawina le masii mai ai o le ainga ua whaatea ma le nu. Ta mai a whaapito mo na alo matau ainga. Ta pua ia le la tūlo ia le fionga iau nasa Iuni Sapolu. E lima i tu taliatu i le tangi le ainga na whaatea ma le nu. O lo tula ia i le fionga le ata o Jerry Brandt. Ita ile o tu atu nei le ilonga o le mta upu le salus fulu i vol masina neo November. Wava noa i nei le no foa o le ofisa sili o mtanga luenga o fai numero wha mau mo talo sanga. Ina ua pā mai le tala ma whaate i ai inga ai o wō mai e masani na tupu mai le whai ungo le vai aso le tu ua ai o le MALO
e le fionga ia li mua malai fono tawa faasalaina sa umia lea tulanga tofi. O se tamali ina matila fo ilana tula I mai le foe mua le tausanga e lua fesul valu. Ile mawai ai o le siri e le lua se fulu tausanga talo na ngalue le mtanga aluenga lea. Peitai, o lona si la fia ma le taun unga le leio na ngā aluenga whaina loto tasi ai au whai whiriwhiringa e toe tō fia li mua talu mai anuari o lua o lua tasi ile office sili mo le isi tolu tausanga. O stasi le alo Samoa waia umia ni whailonga mawalulunga ma le University of Australia e mea tau whai ngā MALO whaatem kalasi. Mai o se uo, o se uso, ai o se tuafofine ia na paanga e le mawhaitau lia I lunga o fesota inga televavave le Facebook. Na lātou momoli wha mai senga ai o mo ngā lofa I le tamao le ainga le fio ngā malama ta longa whaasalaina ma o la alo e toa lima mwhanau la I te toa wha. O wha mawhanawhananga fo ina mo ainga na lua, ai o lona fio angai mo taa. Siu whongol tai au fau ma nata mua mai e pia Manuia tau mangol nei fo yaso. Ia, o talafona mai lo tātua tunu, Samoa pe o nau tau Faafofoga atu iai. Ia I le siu fonga o lona sui o lo iai le atunu le fionga ia le lua a me tāni e lue pe o na fonga ina mai tala mo le ne yaso. Ia ai o le ua lua sifuru ma le 2 minute te ai nei le tūlai valu. Ia mātawina foi toi se fulu ma le tasi ma nai se kone minute o lo toi o lo tātou Polokalame. Tātou la le tātou pese lea. Ia whateltale foi nisi musumusunga. Ia e o mai mo nisi me tātou teltale no pe iai. Samoa e lo watu no pere. Olea e aso langona. A o so manatu. Ile soifua mai o le pepe o Yesu Keriso. Ua awina mai o ia e le atua le tama. Le atua le alo ma le anga masala. Ina ia tongi ola ia te oima. Ona o ata toa sala. Amo ia lava oima au. Na iso fua mai, mata ola mai, ili fale mai matotua. Ua e soifua mai, ili fale mai o tupua tamasese mea ole. Ua e soifua mai, ili fale mai I whanga alu. Ai talo whai, ia Yesu lo tatou whaola. Na soifua mai o ia, I le fale o manu. Yes.
ile Fai'oa Faafofia ilaua A le Fai'oa Yesu lepo e paia lepo file Yesu, oh Maria, Josefa, ile Fai'oa, Faafofia ilaua, A le Fai'oa Yesu. O le ua tūlai mai le taimi 2:17 minute te aini i tūlai man. Se vaenga lea e tau whaamai atu ai le tātou mawhtanga i le nipo. Pia no tō whaafonga i le whaataltanuanga fo i mana whionga i a Vui Seigafolava Masinamua. I tēnane fo i o le sui whaolioli o le vaenga whaupwhai o le whaatutua le tu sa mo o tasi o lo o tau wā mai la whioanga malie mo le tofi whaipule o sanganga lua po sanganga le usonga. Malia i lai ia jau le Fetalaiga pa'u tu sa mau. Fetalaiga ia talioa. I le tūlanga na saua i la whioanga o malia la maia. I tausanga i tele ua mamai. Talu ona tūla i mai le whainga MALO a Samoa i whainga whaapati. Tūlanga i pe ona iai. Ona maualole le tātou whaalongo o le mori mau. O le whianga ai o malie o le HRPP. E whainga tātele ona o lātou toe suia mea sa whaata oto mai e au ngāta mā umai. Mai na o tātou mauai fōi ia se mau e whapea. E le mawhai o na pālota ese se anu manamba o le whioanga. I se isi, i se sui o se isi a whioanga o le tu MALO e tau maile. E tau maina. O se a whioanga e mau le tofa. O se a whioanga e le malue lue ngō fie o lanto manatu. O le upuna ta pena mai ai le momolinga menga o le maulea. O se nuu e loto tasi. Mau le tofa. A tatou mawhauwhau la i le tala lea o le tuspa ia no avatu. I le tatou manatu i se mea e le masani ai tatou o se mea ese. A o tau mawhai e wha masani i se mea fau. Ioi. O tūlanga nai e au na lui tauina i fwoi o tatou langona. Leanga e a fwoi e te tau ona o tatou Suasua ni fwoi i le fwoi vaenga wha fai i le HRPP. Ua silinga tali i sewo na o lātou talia o lātou vaivainga ma mea na lape ai la lātou tainga. I le toe sa wha manatu pe iai ma wha manatu pe iai o lātou mea leanga sa fai.
E leo toe alofia upo le ngata o le nei au unanga o nisi fo I whanawalesi. O lona winga, ua feu talinga. Wa tili wha maa aina ai o la toloto. Ai pi ua o manatu se sui la se awala kili vai le tala noa iai. Pele ngā wa ingofia ai. Awa pe ona o whai atu le amatanga te le ale mautala I le tuspa ia. E whaatatau I mei e tutopu. A avatula iai le liliu ese o le whinangalo le tua ia sauro le urua I tupo isala elu le tala le na. E mautinoa ai le mauaisa la tō melelei. Wala fo ala tau te iloa. A vatu iai le tala I le awina atu o mose maarona I lumo falao sele no ole tua mai iana pulenga sa wai ai kopito. Ia e whapean fo o whawhalau kako. Ia nā tiri whawhete ina iane. Ai le lei na I tala ia. E mawainia o onga mō lātou. Atono ole atau liuli walo mai. A wa amanatu le soifua o ruta o le tangata ese. Aina manatu e alu e so sofa ni mea fau. E mau aise mele le mo ia. O le mea whalana na e tau na whaia I le vanga rea. O so sofa me fau ia. O a me fau. Talia lo lanto whaia ina. Talia lo. Ia mase I tau toi wha fo ia I la tau mo le mea. O le tō wha ma mau. E mau le tō wha. Ona mawhai leo na o tātou toi tala noa ma wha upuina wha pe a. Se le ai o I le anga tangata ma manu I tofi. Leo wa suia o lātou wala sa o lātou tali o laina ai lo lātou wha le tonu. Sa avea inisi o la e tali ai o lātou ola mai tō tū ngā sa o lātou whaia. Iyo e. Pea no tau wha ila atu le tala whaingofia na mana malama o le tala fo I tua I wa I tomete o le aonga sala tau te tau toina ma mana malama le iai. Le teine o no ese. Na alua e tau mawhai so sofa ma whawhei loa I me fau. O le tō whawhitalai. Ain o tau nu atu o na mau ai ilana tō wha. Malona loto. Ina ua usu ngafa le musumusunga a le nganga o le atua ilona. Adu iai. Whawhelo I me whauia. Nei, ua ina alu ilunga ni me maurunga. A whapena ina lao na whai tangata ia. Le whanga nge I whainga malo fau. Fetalaiga le tō wha. Te tala le tō wha ma I whaavanua se I suru ia le nganga pa I o le atua. Walo na winga. O la ala tau te iloa ala tau meleanga sa whai te mi o mawai. Ai leo mawhai o na Yesi Salamo. E talia ai lo la tau to ila lo popo. Ia ma Salamo I lumol silfanga pa ia le atua. Po la tau whawhatu awala. Ai tusi le lima whai mai wa talepe o le whaavai. O se anga I le atunu. Ma whai mai e le toi umaluma o no mea sa whai. E na maa foi se au na whai wha tau tonga I le rol whali I. Wanga ngofo ma avere ki. O lona winga wha pese I o aku roka le per ai sa o fia ai o la tau winga le anga I mōri e le tūlafonu. Na I tala la ia. E wha manatu ia I la tau. Sui ai o la tau olanga. Fetalaiga. Le mafofau. Se o le uta le poto e fetalaiga. A le uta le tangata whaavare wale ai peo na whai mai e vui. E ka mau pea I meleanga, ka mau pea I meleanga. O le alale I unga e o ia. Na o le wha maasia sina la wha. Tal se ia. Se ia wha alongo le musumsunga le ngapa I o le tua. Wha mau lalo ai le loto. E talia
o lātou ua whaiaina. Ia le tātou Polokalame nā molnei aso. Whamalulua Samoa, whaifo o pa o papa sau tō Faafofoga'aga I se leo so foina. Ia o se anga fo o le me ngāo I lautou mai moanga. Whamalulua tuai. Ia o le nei teimi. Ia o na o lea ua vai atua o wana I se kone ina ni pe whaafosei mai le tātou maafutanga I le nei pou. Ia o na o lea ua pasi ma le whai tūla le tātou teimi whaatapula aina le Facebook Live. Ia o tūlanga na. Mo le atulanga ngā whaaftai o na mafuta mai ma le tofi tā whaafonga. Ia il pa I o le atunu I so se vaenga o le lalulangi o lo tau maua ma ele nini a unanga mo le atulanga ngā whaaftai. Tong pe malama mai le tua. Ia tātou te toi fisil whai ai. Ia le ni taimi, ia, auto o na masani neo soi foi na mtu lepa. Soi foi ia, mai Manuia po. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in Samoa, e pele oe isi o ufatu. Olea e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi o le vina lea I le lagi. Ai ngā manu taitasi tu mai lo ao ta pepe se fatasi.